زراف زراف زرافه لیلو لیلو زرافه زراف زراف زرافه ah keçi zalim babe zirav zirav zirave leylo leylo zirave zirav zirav zirave ah keçi zalim babe ev zirave bekleşi leylo leylo zirave deve derya medmeşi ah keçi zalim babe ev zirave bekleşi leylo leylo zirave deve derya medmeşi ah keçi zalim babe ev zirave beklerzi leylo leylo zirave deve derya medmeşi ah keçi zalim babe ev zirave bekleri leylo leylo zirave deve derya medmeşi ah keçi zalim babe زرابه وقتشي ليلو ليلو زرابه دريا مدمشي احكي ظالم بابي زرابه وقتشي ليلو ليلو زرابه دريا مدمشي احكي ظالم بابي زرابي زكشيه ليلو ليلو زرابه عندك ساكشيه احكي ظالم بابي زرابي ساكشيه ليلو ليلو زرابه عندك ساكشيه احكي ظالم بابي زرابيه كرشكان ليلو ليلو زرابه bu şerf başımı kan ah geçe zalim babe zravciye kırşiya leylo leylo zrave bu şerf başımı kan ah geçe zalim babe بدنگ و آواز و موزیک علی جان کوینجو و اسماعیل yüksel روش باش صبح بخیر تماشاچیان جان بخیر اتم بر اکران TRT کردی تروتجی برنامه که به هزه که باش دست پیکر داویا هفته به انرژی که تروتجی مدست پیکر وانشما را گوت زراوه به ستران زراوه مدست پروژه کر داویا هفته خوش دست بگه خوش دوام بگم بیجن روشاوه چیه ون چی دیگن اما ای روزی سر مسئله گلکی هجا باقون هلبت میوانین منی گلکی هجا استودیویا ما میرو بحثم دفج هردو بردانی بکن و نبیشن اف مسئله نخوشه لی اف جراستیه که جیانی مخابل دوی ما به خوزانه بن نفسه امزانه بن که ده هم عالی ازلاما هم عالی جنا ام بیشن کی جان ما فهمه هنه شغینی ویم او کسین کردار هست دزانم تشتن هریتن مراقدار اکو اون بیشن ام کردین ام چه بکن ام کردارن خودی خانی گله کی بخاطر کریام ام چا بکن میوانا همیاجی به میوان ما پارزر افوکات مراد شکر باخون او جل استودیویا ما درباره وان مسئله هذا هالبيت آگاهی هجاب دیمه ما في متشنا حق متشنا جالي حقوق بدهم هيجي تهبن أما بحسابان بكن هروها ونجد كارن بشتري برنامج أما ببن بارتي كي برنامج أما ونن بتلفون خوش سر تليجرام اللي سر واتساب سر إنستغرام وند كارن برسي خوش مربن ويسن 0506 657 5362 ببين مري داخوازه و هيفيه و سلاوي و وند كارن حمياج مربشينن أزيج ميوان خو بپرسم برسو صحيا بدري موزيك ما هاتنا ام خيراتنا كي بدن و ام دست به مجارا خو بك اسماعیل yüksel بخيرات سر چاوات هاتش فرصت حياه ورد خير سلامت بخيراني ام بیش sağ olun خودش برازی به مرحبا نافخیر آدابن چاوایت باشی sağ olun سپاس کن ام سپاس کن امجی باشن مالات آوا بدنگ و خوش مدست پروژه کری انشالله خوش در باس پروژه ام بیشن sağ olun سپاس کن علی جان کوینجو تجی بخيراتی خیر خودت و sağ olun به موزیک و ام کیف خوش بون ون گلک جهاتینه هم ون ماموستنه هم ام بیشن ون موزیک دخن ون دبیجن ون بخوجی آمور دخن گلک تشته که باشه هجایه ون سر چاوات انجاره کدی چی پرسوسی حتی برم بیش
يا باشا باشا بدستور او از بر خود مع مستيخ مشاركه گلکی گرینگه نه سما مسته فارزر مراد اشکت بخیراتی سر جواب سر نیشی نافخیره دبن نافخوشی دبن خیر و خوشی الواجب ان از دستور او از خازم تماشاوانان هیجا تمامی ترکیه و باجار خو قوزق از خازم سلام و حرمت خو جوان بشینم سر جواب جباتمان رج ایل قوزل کرم سلام خو بشینن البته نستا زور سپاس کم سپاس خوش ماموسته ماموسته ما قد ناب جوا كده مثلا مسألة كجرينجة هل بت يعني هر قسم نخوازن تشتكي وصابك ورجل تشتكي وصار راستيك وصاجي ديجانا مده هي ام بجن جانا جنو مير لهب ناكن ودبش هب برددن يعني بيش ام دست بي كده بفي دست بي بكن يعني تشتكي وصا چاوا درد كبي بيش ما دام برسكريكا كه وصا چي بو بلا جن يعني جمير سري لكو دري بدن ريغ چاوا بميزين از دخاز تشتكي بيجم البته كرمكن براسي چاغ زواج چيد به شاي چيد راست به شاي چيد به دلخوشي چيد به سترانا چيد به سترانا چيد به دل تقاضى زواج حتى داوي عمري دوام بك اما مخابن هنك زواج او نابن دوام ناكن برسكريك چيد برسكريك چيد به لاو ناكن جنومير هفجن داو ناكن جبوي جي دخازن هف جاف برد دفي مجاري ده صلاحيات دست دادگاه مالباته دادگاه مالباته دادگاه کی سپوره gerek جنومير کوب خازن دف جاف باردن gerek müracaatı دادگاه مالباته بکن دادگاه مالباته tabi her dere naati avakin deri küçük naati avakin yani napçı avantune yani her napçı jitneye viçağı gerek müracaatı dادگاه asiye bkin ko oktnebe dادگاه مالباته tnebe gerek müracaatı asiye bkin gerek dozaki vekin dvi dozede mesele pers gerek bahsevi bkin doz vebe vi doz edeci دادگاه لیکولینه وی مسئله بکه و کوبیجه جنمیر ایدی لاو ناکن او زواج ایدی دام ناکه بیوی قناعت دبه وی چاقیجی بیریاره قطاندنه زواجه bir yarte daim. Bir yarte daim. Canaji em dinerin mesela dibêjin melhev kir bi vî awayî me dev şev berda û canajî bi rastî pevçûn derdikevin, pirsgirêkên mezin derdikevin. Yani di navbera wê de ferqek çawa heye ji alî hiqûqê? Navberê wê de farqê qisa heye. Çaxê lav hatin dev jev berdan çêbû hinek şart lazım e. Hinek şart kanûnê de ev nivîsiye hinek şart lazım e. Ev şart çî ne? Gereke salekî ji zewacê derbaz bibe. Salekî gereke ji zewacê derbaz bibe. Navberê hevjinan de gereke ewkek çêbe. Peymanekî çêbe. Peymanekî çêbe. û gereke dîsa dozek malbatê de dadgeh malbatê de doz hebe. Doz hebe. Hevberdan hatê de lazım e ku her du alî jî têkirtiya rûniştiyê dadgehê bidin. Divê herin yani herin gerek rûniştinê bibin gerek dadger wan bibîne ji wan pirs bike û ji wan pirs bike ku ev peyman bi iradeye wan hatiye amedekirin ya jî bi iradeye wan nehatiye amedekirin. Peki ev peymana hûn dibêjin mamoste di navberê de mesela divê li cem noterekê bikin yan di navbera xwe de bikin bese an em bêjin cem parêzerekê bikin çawa ye peymanekî ne çawa lazım ba noterek bikin ya jî parêzerek bikin. Xwe jî dikarin vî peymanê amede bikin. Di navbera xwe de jî dikarin. Navbera xwe de jî dikar bikin. Yan jî hevjinek dikare hazırıye peymanı bike, nişanı edince jî kabul bike, imza bike yani. İmza bike. Wî peymanê didin dadgeh jî gaziya wan dike. Dibêje ev peyman navberê we de çêbiye. Goriye wî peymanê iradeyê we rast e yan jî nerast e. Ku li wê derê iradeyê xwe bêjin ev iradeyê me goriye peymanê ye ku wî bêjin, wî çaxê jî dadgeh biryarê zewac qetandinê de dev jev berdidin. Yo demê pirsgirêk çê nabe di navbera her du aliyan de ne? Rast e pirsgirêk çê nabe. Gereke çaxê min got gereke salkî ji zewacê derbas bûyî be
و پیمان هبه و گرک هر دو جی هرن دادگه اراده خو لورجی بیان بکن. بیان بکن. بله. دما کل هف نکن یعنی ام بجن آلیک دخوازیک نخواز یعنی جانجی آلیک زوری دیده آلیه دن. بله. وی دمی چه دبی ماموسته؟ وی دمیجی گلک اوی بخازه کو دفج هفجنی خو برده گرک دیسه جی دوزه که دادگه مالبت وک. لوی درجه دوز تی وکرم لوی درجه دادگر لیکولین وی مسئله که گوت او dilekçe وان لیکولین که بله لور نه لازمه هر دو عالیجی هرن دادگه آلیه کبی بسه عالیجی اوجی نه لازمه پارزری وان تنه هره اوجی بسه او بسه ama هفبردان لاواتین در gerek her du şahsi خو هرن پارزر هبونجی gerek her du şahsi جبر کو پیمان هیا دبی بیان جبو آبی هبی پیمانه جبو کو لوی داره کو پیمان پیمانه هف جوابارن gerek irade وان دادگرجی صعب که دبی ام بجن دادگرجی و بریاری بدگوه خو حس بکه لگور وینا بریاری بدینه tamam dev cevabardın irade veci eve اجي في قبول كم از برياره هفبردانه ود بگم ما مثلا دناو جواکه ده گلکی ته merak kirin dibêjin dema pêşikî dawê vekê herî doz serîl dozger bidên bêjin ew suçtar derdikevit rastiyek ew sahaya gelo yani tiştek kusa tiştekine rastı cana ez dibînim mesela li herêmê du kes li hev nakin ew dibêjin na bila pêşî dozê ew vekê ji bo ku ez maftar bim tişta bixwazim aliyê dî dibê na bila ew vekê û dirêj dibe mesela ev tiştekine rastı ne rastı doz vedbe doz vedbe insanı ki her düjitkarın doz ekhuvekin evi doz vedke ne illaki ne kusur kusur evi haya hani kusur mesela aliye dineji ev dibe idi az nikarım vi ev ki devam kim zevacı devam kim dineji beje na az nağazım devcev vardım üç ağacı dikne aksiye de cihne dikne aksiyeci rast dikne aksiyeci jibo evi yani tiştek kusaninen bejin ki jan ali vekir ne ko ki jan ali vekir نای معنی اکو اوسش داره امام مثلا زاروکان ام ویج مرات کنه بریا زاروکا tabii اوجی گلکی گرنگن دادگر تدبیرن چاواده دی ام ویجن حاکم تدبیرن چاواده دینی سروی داوی حتی کو مسئله خلاص ببی وگه مافه زاروکا منفعت زاروکا منفعتك بلنده راسته جمروفا بلندتره جبو ویجی دادگر برخوه معف و منفعت زاروکان gerek بده برچاوه چاقه دوز هفبردان ودبه gerek سر نفقه زاروکشی چاقه بریار هفبردان جیده ده وی چاقه جی gerek سر velayet زاروکشی دادگر بریار کبده چاقه دوز devam تکجی لازمه زاروکانک ihtiyacı هنه مصرفی هنه جبو ویج جبو زاروک gerek nafaka ki dadger gerek greb de. O aliye velayet ji çağı dost kadiya ve çağı ji velayet bigije ki gori bir yari velayet ji gerek bide berim paskir ev ki malbat dadgahında dadgah ki pspora. Teda pspora ne pedagog hene, psikolog hene. Jibo vîjî psikolog, pedagog lêkolîn dikin. Diçin zarok godarî dikin. Yani ji zarok pirs dikin. Dadger jî carna ne lazım ama carna ew jî gaziyê zarok dike, wî godarî dike. Menfaatê zarok çi gerek dike? Dadger gorî wî velayetê wî jî de yan bab yan de de. Yani prani vakti zanin dibijin dibi var bide dayika mesela jiber kuzarok em bejin dayike durne ke bile gelo evras tamam usta ya cana dayik dibe ku yani tiryake bikarbini dibe ku tişteki xaraptır bike yani em venajin zanin tabi ama ev mesela ku illa dibe zarok bitabeti ebiçuk hej ku şiir dukhun ev hej ku yek sali licem dayike dimini yani ev şartı mercen velayet için em peşi vena bepirsin Vege velayet ne şartı ku bidin teni dayik ne şart ama di biryarê dadgê mezin de heta 3 salî dibe gereke velayet bigije dê
Çima digije dayık? Çünkü dayık şiir dediği. Rastı. Zarok nikara bipeyve. Zarok nikara birêve biçe. Zarok nikara tenê xarnê xwe bixwe. Ji bo wê jî lênêrînê dayık li wir girîng e. Tabii. Ji bo wê jî heta 3 salê velayet bi ekserî didin dayık. Ama piştî 3 salê ku dayık vazîfê velayetê bi rastî bi baş nêşûn ev velayet dîsa dikarin ji dayık bistîne. Ha, yani ne ku tişteke mayinde edi Na tamam. tiştekê mayînda nîne, rastî tiştekê mayînda nîne velayet herdem jî gorandinê velayetê doza wî dikare veke. Mesela velayet destê bab de dê dikare veke, destê dayık de be û bab dikare veke. Wî çaxê jî velayet tê gorandin. Alîkî ez dikar vî bêjim velayet hinek tabii her dê bab baş. Rastı. Baş. Yani Em herkes bêjim baş. zarokê xwe hez dike. Zarokê xwe hez dikin. Ama mixabin hinek dê bab tiştê xirab dikin. Rastı. Tiştê xirab dikin û tiştê xirab bi zarûyan didin kirin. Yani juan rejî dibine rol model yani. Ji wan re dibin rol model. Qas bêjin neke jî dema ew dikin nemsa mamoste yani. Dikin Dîsa zarok çavliwan dikin. zarok çawla dikin hinek jî hinek dê bab jî mixabin wan dêxin tiştê ne baş. Rastı. Wan dêxin tiştê ne baş. Çaxê ew were tespît kirin jî dadger devlet dikare velayetê zarokan jî dê bav jî bistîne. Ne ve demê devlet jî dikare ji her duan jî bistîne. Ji her duyan jî bistîne velayet ji her duyan jî pê were îstanda û wasî ji zarokê were avêtin. Ve demê em bêjin xwedê dê û bavê qenc û zarokên qenc. Zarokê qenc Newsa yani riya baş nişanî rêya baş herkesî bide. nîşanê wan bide û em dixwazin zaro jî baş bin dê bav jî herkes ji zarokê jî baş. Zem zarokê Alîcan jî heye a İsmail jî heye zarokê we çawane hûn çi dikin hûn çawa heyjwana bav zêde li ser wan nasekinin wala heyran. Mamoste jî got ku ji bo lênerînê didine dayîka çima hûn dê zarokê xwe baş nanêrin heyran em her tiştî dikin ha. با تشتا تشکر بیست Ne ej bo wisa alaqayê dibêjim. Min ej ji bo wan tiştê meselê dî nabêjim. ام ماموسه نه ماموسه خواهم هم سر زارو که خوشم نیست. شغل بله ام دوازن واناشی حیات خدا و تشتی که ام بین سر شدت و سر وقت هم تشتی ورگا سر پسیکولوژ جوان خراب باش. نه اره ام یعنی جوان حرکه بانکر نه که بلهم قاسم دست متهم دکار بین یعنی دقت کن جبوی هاوی مسخرکی تا حالی کتابه ام زاروگ خارم قاسی که دست مته قاسی زانه بونه من Tabii yani hem de bav ji zarokê xwe re tiştên baş dikin dixwazim em heneka dikin meskereyan dikin wekte got. Mesela hûn li mektebê bi zarokê re eleqedar dibin ya hûn li malê jî aciz dibin yani bi zarokê re dema werin bi ser we de hûn nabijin ya kelîkek bisekine ji xwe ez bi zarokê re mijûl bûme. یک روزا او تشتی گوتنا تا راسته مکتب mesela Pafi Maria döverme gürültü pav. Normal ji xwe insan diwestê Dene mal kişi mere döve yani yedi kişi bakar bilecek şey bu ki ama ko em verga döve hidam vakit ji hendiri ma tahmulna ki em dura em den em zaro gizaro ki mana tabi em mekte em ko zaro ki ram vakti xo ko em ev dikin zaro xo haqqi ve ji. Ne sema öyle zaman xo. Tekiliyat ew zarokê te çawa ye? هذا خوشه نه ما بین ما نافدار ما خوشه ما تشكي بحركات و تالي دي زارو كن حياة ما بين نافبرة دبي سر نگاه که و 2 سالی و 4 سالی و دمه دا زارو که چوک و تالی جام بیجن گلک بحركاتنا و تعمل نادنا دیو بابا eyvallah rastla zarok yani ha evze kuşağı dibêjin pir bi hareketên em çawa bikin. pir bi hareketê yani تعمل نادم ama evde em hatin yani reva micardır pevan her yazdı. İçer kim fotoğraf edinin bir adik. Ay teberiye kiriye. Em ji bir sınav jere dişinin. Sağ ol. Ben eci vega ve kısıla ve hoşmana biçim mala xwe malbata xwe gire. Ve özellikle de cem bejim müdüremin u mekteba min racaz.
سلاوی خو بشینم جه خواندکار خورجی خواندکار خواندکار خورجی، جبیر نکن آره. حیران بله و از دست سلاوی بکیم هندک گرگ چی ما مکتب جویه ببین نهای بجن ما مستمت تلویزیون بله. دیدی از بله. بارم تپکیم خوش وجواره بره ذات ورگای سبب کو هم چاوی خبر کنه ما تنه مکتبی هم مت تلویزیون دست سر کردی هر یکته تک به تک دبیجن راستن هاونج بوا پروسا بقیمت بله بله. ناو هاوینه دا ما قرصک بکر ما گو اشته برا زارو که ما هاوینه بوشتر باس نکن سر سترانه سر موزیکی ما ارکسترک خود چوک چکر بری که مرزاریا که تشتگی پیده دبیجن هدف ام بین هدف کجر مگو کم پر خواسته کم پر اون که در کنون تلویزیون te baş koydu. Tamam, emeci destek bedin. نه ده مگو از کسی با هر ما و ای مدغازه اون کار مسیرکن و ام که کی جا در کنه از این سکینم کنی هم خورا شور سرزاره و اجی سلام رز زارو که خورا داشتیم. Tamam, emeci şu anda kare var bejin hayran dema baş hin bun و بقاسي مع مستي خو خوش ديدا ام سوز ددر ام روجك وبكن ميوان تمام ام مثلا هف بكن اف جيفر ون ما تماشات كن زانو پیام جمر هاتنه و دما باش لغست جيفر شوندا ام جبرسوس هر تم و بينن بيدريم بيجن ام سلاوي خوش ور دشينن اي باش ما مست وك ما مست ام جكو دل ام چقاس بجن دل بابا و سهش که لبراستي جارنا جداي كانجي دل وا زيستره يعني جزارو که خوره دبك اوقاس نشان ندن دچنه کار دبتلن دوستن ام دايك پراني مالينه شبوي كنت خبت النابجن بلا خنا غيدينن ام بيجن جارنا جي واجهه بدقتين مثلا بجن دما ولايت بدايك ربي ناهلن باوان ببينن يعني جي بباو ربي ناهلن دايك ببينه روشن و ساده كيجان برسكريك درت كيفن پیش بله چاق ولایتن یکی دادگه دوز هفبردانه ده تنق بریار کو سر هفبردانه ناده جبو نفقه جدده جبو ولایت جدده و جبو مناسبت نافزارو و دایک و باف جدده دوی بریار ده تی نفساندن مثلا ولایت بدن دایک وی چاقه باب کیجان وقت زاری خوب بینه تعطیل yani bana dinlevisin یک دنویسه تعطیل زوستانه تعطیل هاوینه ده ناو ماه ده کیجان روش ایوی بینه کیجان ساعت ایوی بینه تب هاتیه نفساندن وی کو دایک یعنی باب وی دستور نه ده عالیه دین وی çağı velayet karıcı خوی velayet te istandın. Yani tamam preskrek derxist. O mafta bir dige عالیه دی. Doz vebe tabi, doz vebe. Ev çünkü velayet ne rastı evke. Vazife velayet ne başı tineşun. Jibo vi çağı karın gorandını velayet doza vici vekin. O gay ne vici karın herin müracaatı icrayı bibin u bejin ev دستور ناده که از زاری خوب بینم به عالی اجرایجی دایره اجرایجی تکارن زار که خوب بین تسلیم زار که خوب اوکن yani bu şekilde karın. Bu şekilde karın. Peki mamusta mesela mahkeme delil naxwazi devi hawce van delil falan bedest bakın ev ali. Tabi delil lazım. Delil lazım. Çağı doz ve mahkeme bir delil tıkaza. Her do alici delil tıkaza. Her do alici delil yakın nişan dedin. Delil tıkarı be hani kayıt hani şahit hani. Görüyor delilci bir yarı khubda. Peki mamusta embejin tamam edi mahkeme bir yarda gotuni devş hev berdin. Mesela nafaka yeci pirte merak kirin yani hayat çend salan ev nafakate dayin yani mecbur ev zlam ev mer her tim nafakayı ki bir de zarok hebe yani tüne bir nugor çı güheri ev. Göre bir yarı mesele ki fçeki zanım tevliye veli. Mesele ki tevlihe ve. و مثلا که کود بین اما قانونک نو در خنجی بویی. راستن هل سرخابات هنه. بیریار کو بیج نفقه بدن جن یان جمیر نکل تنی میر جن. جن جی نفقه دادن؟ دادن اوجی. اوجی هی yani. اوجی. اوجار عول بیس. اوجی هی اوجی هی. وی چاقی نفقه حتی داوی دام تکه. حتی داوی دام تکه. ولی مثلا بین مجلسی جبوی تخازن قانون نکترخن. Üç ay kanun derket emigori bir kanun emigori ne bak. Peki ji bo jine xabatkar u na xabitene bejin heman işte farkı antune mamusta. Heye çava heye insan jine ko na xabteci değer ki de xavi mali. Rastın. Yani evjin
وی خبات نکه لازمه که جنک بگن وی خبات بکی یعنی یکی دین بگن وی خبات بکی جبو ویجه پره خرش کرده شو خبات هری مزن از بارم آنا مالیه خبات جنه مال خبات پیروزه خبات گرینگه جبو ویجه ام نکارم بیجن جنه مال خبات ناکه حقی ویتنه اب تشته کساتنه یا جو سایل عالی نفاقه وزد بیج ما مست یعنی تبی کنه که اکو نخبته مس لماله مجبور میره ولی بنیره اما یک کو بخبته مهانیا و هبه پره و هبه بلکه لور دگهره از و مرات یعنی شرط و دگهره یعنی شرط بیج وسیا شرط وسیا جه بردانه کو جنه کو خبات کجی فقیر ببه بیسا تکارن جیره جی نفاقه بگیردن نه دماکو او شرط او شرط او شرط ورشو و چاقی تکارنجی رجی نفقه بگیردن ام بجن خداینا این سر کسی که ان شاء الله حضور و آرامی مالبات هر کسی خوش دوام بکی ام جل سترانه که گهداری بکن ام حضور مالی هنه که خوشتر بکن نه ملت تاشت دقیقه براب سر عشقی بی بلا سر اوین و عشقی نه ساعتا خوش دنگه و هر لدنه به مالا و آوا براستی سترانا کو گوچی گلی که خوش بوم ام بیجن ساعتا خوش به و گوت خال خالو که انشالله هر کس مالا خو خال خالو که خو دل خوش بکی اوجی از لامی خو دلیوان خوش بکی زارو که اور حضور و انشالله هر تمز زیده به ام بیجن اوجی کارنج مره پیامی خو پرسی خو تشتی که کون مراغ که مجمره بشینن از ماموستی ما بپرسی مالبت پیامی کوات نس خوازم چند داجی بخوینم ممتون جل گلکس لاوج مرشاندنه سر جاوا ای باشه که کوس کیف خوش بوم تگوت نگه من باش بیا خودت على سلامتی بده دبیجی هواجی جسور جی همشریه من راست والله ما همشریه تا آنینه سلاوت سر جاوا از بیجم پیام کوشان ناوی خوشی بنویسین کوس کاربن بخوینم اراس بکش مره پیام شاندنه دبیجی ستران بیجی و گلک باشن سلاوال وقت که سر جاوا امجی سلاو خودشین ستران خو همش همو گهدارن خو تماشوان خو هیجان دشین جوان رم بیجن سر جاوا
merhaba. Liseci pırsuse gelek slavj merahatine. Dibêjin dengê mamosteyê me xweş ez barim xwendekarê we neqey. Heyran mêvanekî me dîjî heye parêzer Murat ışık li vê derê ka tiştekî hûn merak dikin bîstik berê me behsa kirêyê jî bikin. Ew kesên ku di kirêyê de ne rewşa hûn çawa ne hûn çi dikin we peymaneke çawa îmze kiriye hûn peymanê îmze dikin hûn qet lê nanêrin hema emlak firoş didin îmze kirin ez vê meselê zanim em ê ser vê jî bisekinin em vê meseleya dev hevberdanê xewas bikin em ê berê xwe bidin vê derê xêr û selamet vê roja ka çawa derbas dibe daştiya we hûn çi dixwin hûn dikarin ji me re binivîsin ez ê jî silavê xwe ji we re bêjim belê mamoste em berdewam bikin wekî mamoste mesela dema ku dev ji hevber didin em vê jî merak dikin û gelek însan vêna şaş dizanin mînak ez ê îro bizewcim ama xaniyekî min heye dema ez zewicîm ew xanî dev ji hevberdanê de para zilam jî tê heye an tune ne tenê bo jinê bo zilam jî ev tişt derbas dibe ew malê me em bêjin dibe du beş yan tenê ji me re dimîne em wêna gelek tê merak kirin mamoste ev Tamam. Ev malê berê zewaca hatiye karkirin taybetî xanî ev malekî şahsiye ev malekî şahsiye çaxê zewac ava dibe jî ev mal ne malê şîrîkatiye ew beriya zewacê ev beriya mestandiye zewaca çax zewacê diqede yani jî hevberdan çêde ev mal dîsa digîje xwe xanî yani ew wê demê heqê me li ser ê malê aliyê dî nabî wisa nabe wê ev demê lazım vê ku zanibe berê zewacê ew were istandin berê zewacê were istandin ama nav zewacê de ku mal were istandin her du şax jî xwe wî malê yani piştî ku roja we nîkeh kir we çi stand hûn dikarin dawe bikin Belê, belê. Li beriya wê her du alî jî çî we hebe erebeya we bê êdî xaniyê we bê êdî çi bê ev malê şahsiye ew nayê hesibandin em dikarin vê bêjin ê baş e mamoste ev mesele jî dihat merak kirin ji ber wê me gotem hinekî jî hîn bibin pêkî mamoste dema ku zarok dane aliyekî û wê demê jî aliyê din nîşanî aliyê dîne da we got ji xwe divê li gor şert û mercat hev bigirin hinek jî carna zaroka direvînin dibin dewleteke dî mesela em bêjin derfeta wan baş e rewşa wan baş e diçin û qet ew aliyê dî nagêje zarokê xwe rewşeke wisa de bila ew malbat ew kes çi bikin yani ev sucekî ye sucekê dikarin giliyê dozdarê bikin servî mijarê û dîsa dikarin gorandinê velayetê dozê wî wekin ev doz hate vekirandin piştî vî dozê jî biryarê gorandinê velayetê bêdan gorê vî biryarê jî dikarin zarok ji wî dê yan jî bab dikarin bistînin ji devletê mayên jî dikarin peyman navberê devletan de heye gorê wî peymanê jî dikarin işlem bikin yani wê demê em bêjin êdî li ku derê jî bê li gor dewletan peymana di navbera wan de devletan de heye gorê wî peymanê jî dikarin pêvajo takip bikin Belê mamoste. Peki mesela tazminatê çawa ye mamoste ji xeynê nefaqeyê te dî hin cara jî mesela tazminatê derdikeve. Tazminat çawa tê xwestin yan jî divê çi bikin? Tazminat du şekliye. Yek maddi tazminat, yek jî manevî. Mesela hinek hevjin xirabî ji hevjinê xwe re kiribe mesela lê dabe, hakaret lê kiribe wî çaxê dikare tazminat manevî jî bistîne. Ama divê bana ispat bike. İspat bike. Di hukukê me de mirov çaxê tiştek iddia kir gerek wî ispat bike. Ki iddia bike gerek ispat dikeve serî. Ev wazîfeyê ispatê dikeve serî. Bi delîla xwe, bi şahada xwe, bi qayda xwe gerek evan ispat bike. Tazminatê de jî însanê ku ji zewacê ji ewkê ji hevberdanek zirar dîtibe û aliyê mayên qusurê wî hebe ji bo vî hevberdanê wî çaxê dikare jê tazminatê bixwaze di wî dozê de jî dadger biryarê xwe ser tazminatê jî hem maddî hem manevî dide. Mesela mamoste behsa delîla kiriya. Cana pirsine piçekî wisa tevlî hev hene. Yani yek nizanê çawa bêje ama mesela me bêjin dengê wî girt. Haqaret lê kir wê jî qeyt kir bi telefona xwe. Ev jî tişta em zanin heke heya wan jî tune bê sûce ne wisa mamoste. Yani ev na çawa wê bibe delîl. Yani rewşeke piçekî nakokî dernakeve li bir. Yani ev tiştek hêj tiştek serî mutabık nemaye. Hukuk jî serî mutabık nemaye hêj. Çawa mutabık nemaye. Kayıt kirin tişteki suce.
راست براستی قید کردن تشتکی سوچه اما جارنا محکمه مازن وید بیشه دبیجه başka çare nemabe o ali tiştet ke ko suç be başka çare ve nemabe untikarın bir kaydı bikin yani çareye davi diye çare kabul davi edilir. o her mücadeleci gerek mahkeme librine mahkeme librine ev çare davi yani ne davi yani her mücadeleci ev ne muhtebere Demek lekolinavi öğrekirin. gerek lekolinavi bekirin ama kaydı hem kaydı dengi hem de kaydı videoyu suç. Yani em bijin Bir tişteki destur suç. yani dema çareye ve hebe ev nekin Nek. suçe le Tişteki suç. davi heke tiştek Hatta jitune be. davi ev tişteki otke hakaret ke ledam ke viçağı başka çare ne mabe? Viçağı tikare kayıt ke ev tikare mahkeme jü delil kabul ke. Tabii velvena lekolin bike. Lekolin. Tabii. Ve Mamusta Pirsakatiye xwazme pirsim. Merhaba dibêjim evlilik sözleşmesi peymana ku henkes bi hevre dikin ya zevacı ev tişteke çawaye û ma em mecburun wêne imza bikin. Ne mecburum bir imza bikin? Yani işte mecburiyeti ne? Evlilik sözleşmesi bir taybeti jibo malan. Jibo malum mülkan dedin kirin. Yani Armanca ve çi mamusta bistik beri ve got beryan bizevcun malum mülkeme şu emedmini yani nikarin davil servek ne peki ve demet çima tişteke u sahawca Mesela malum mülki ve heye. Ev zevac edici mali şahsiye. Beli. Ama kazancı bir mali dibe kazancı zevac. Mal tişteki ayrıya kazanç ayrıya. Yani eme bir şirkete min heye. Ev şirket amine. Şirket ateye. Ama kari kudike Kare kotke kare zevaciye. ne hef para ödemi. Jibovici peymane zevaci çetkim. Vi peymane zevaci dibejin yani az vi kabul eknakim. Nakazım vi kabul nakim. Ama ne mecburen ku vere imza kirin. Dikare imza nekiş. Peki mamustan bejim prani dinav millet tiştirin usta pirçe dibin yam dixwazim pirçekil gor millet ez bipirsim ama be bavê kesekî wefat kir û jê re xaniyek ma yani jî tişteke dîma dîse aliyê dîtkare davê lê bike Na. yani aliyê mirasê bêjin Aliye mirası ko mal mülki ko mirası hat jimror ma hevjine din nikare davet vi mal mülki mirası bike. Evcid be mali şahsi. ew jî ê şexsiyan bêjin Evciye şahsi rast. Belê mamoste İzzettin Beştaş peyam jor şandiye dibêje ez mamoste birêz Murat Işıkım li ser ekran TRT Kurdiyê dîtina Murat ez gelek şabûm bi xwendina peyama min jî ez ê gelek kêfxweş bim helbet peyamê ku ji me re şandin heta ji destêm te ez dixwînim ji xeyînî wê jî dibêje serkeftinê ji we re dixwazim silav jor şandine Te ku mamoste xore dişeyne. mamoste wê zanîngehê ye Mamoste lise ortaokul Aa, lise. maşallah. Mamoste diroki bu. Ez gelek jî hestkim. Kurdiyeke wisa xweş jî nivîsandiye yani nivîsa wî jî a Kurdî mamoste wala em spas dikin nivîsandina wî Kurdî ji bo wê jî em bi we re têkiliyê deynin belkî em jî bikin mêvan wisa mamoste İnşallah inşallah. baş em gelek spas dikin belê mamoste meseleya dev şev berdanê gelek pir satin ez wan bixwînim çend pirsêndin merheba mamoste gotiye ez û xanima xwe li qet li hev nakin meserî li محکمه دا محکمه جی هنک وقت دایمه دوی وقتی دش بلکی ام ده ورن گوتی وساد نویساندیه گلو جبوی ون چه دبیجم براستی اف وقت حوجه یانا yani tiştam fهم ki qey seri المحکمه دانه محاكم گوتی چند مهاب سکن قey اوجد بيجم اف وقت حوجه یانا yani mahkeme karivan geleki zahmette zahmette و geleki dost tevekir Jibo vici vaktinek dur dedin. Vaktinek dur dedin. Lazım ko vi vakti tamam kin. Hatta ev vakti tamam ne be nikarin. Umuşlandığını dağıt geçebe. Vi vakti edecek ko dev ji doze xobardın tikarin der mahkemeye re bejin. Dev ji doze xobarda ama leafat çağıcı. Şu dost te dikadı. Yani şu carnam dibin düve vakti de carek edi leheftin yani jibo zaroka be edi jibo mesele edin be ev leheftin ve mesele jhawler hada be. Zevac denek murov
Mesela acelet ke zani. راست Acelet ke de beğenmedi şey doze koydu. Pişti bir poşmandı be. راست Bir çağıcı dikare doze koydu diyse bu kadına. دکاره بخوادین به مرحبا مامۆستا گوتیە خانم من زارۆکە من نیشانی من نادێ گوتیە divê rewşede ji tabi ez hêrs dibim ez hinek jî gotinên baş min jê re negotine dibêje divê rewşede ew dîsa dozê dikarê min veke yan na Gotinek ne baş ko gotu be. ew heqaret ez bawerim Hakaret kare dozeki ve ke hanımı dikare dozeki. ew jî zarokê nîşan nadê mamoste yani her du alî jî Her du alıcı kusurun. qusurun her du alî jî dikarin dozê li hev vekin ne wisa Ez hevi juan dikim. Hanımı bile zarıkı nişanı bide. Juan verici gereke. Ev jî li xwe muqayet be. Baş be. Ne baş ne bêje. يعني حتی ji we li xwe muqayet bin her du alî jî lewra pirsgirêkên mezin derdikevin bi taybetî biçekî mêro berê xwe bidin ser mêra lê hûn tundiye jî li jina dikin hin cara ji bo her kesî em nebêjin ama wê demê jî pirsgirêkên meztir derdikevin xwe deneke dîse em bêjin kuştinên jina derdikevin pêşiya me rewşên wîsan û çên wîsan pir dibînin aram bin sêkan bin dibe ku hûn li hev nekin dunyayê herkes nikarî li hev bike bi awayekî serkeftî û em bêjin aram dev şev berdin ne wisa mamoste ev jî rastiyeke jiyana me ye mixabin her çiqas tişteke ne baş jî bê lê rastiyeke divê hey ji vê meselê Ji bo vî hukuk heye. Kanun heye. dawiya dawî bila em bêjin tundiya li ser jina dernekeve pêş ne wisa mamoste ev jî aliyekê dî mijareke din e yani Rast. wê de me hêrs dibin em bêjin tundiyê li jina dikin mesela jin divê rewşe de dikarî çi bike em bêj Jin duy rewşa da dikare gilî bike. Gilîye dozdar bike. û dikare tedbir bêstandin. Mêr ji xanî dûr bike. û jin dikarin mesela xaniyê ku jinan heye. Devlet xaniyê jinan ava kiriye. Duy xaniyê de jin ji mêrê xirab wan diparêzin. İnşallah nevê serî tu kesî em bêjin Evet. peki mamoste divê pêvajoyê de em bêjin dema serî li dadgehê dan û doz hat vekirin masrafên doziyan jî avukatan ê parêzeran kîjan alî didê Kîjan alî kusurê wî hebe. Kîjan alî wî dozê hinda bike. Masrafê hem dadgehê hem jî parêzeran ew dide. yani kîjan alî suçdar derkevê Uşta derkeve ku kîjan alî wî dozê hinda bike. ê ku hûn da bike Lazım e ku suçdar derê tabii. tabii Wî çaxê hem masrafê wî dadgehê hem jî masrafê parêzeran ew dide. wê demê hey ji xwe hebin li hev bikin heyran em çi bêjin bila huzûra malbata xweş be ku dedî dibêjin malbat çiqas baş bin dewlet jî başin bajar jî başin huzûra me baş be dewleta me jî baş be ne wisa mamoste Rast e ez dixwazim vî bêjim. Malbat temelê civakî ye. rast e Malbat temelê civakî ye. Ev malbatê civakê çiqa qewî bin ew civak jî hewqa qewî ye. Ew civak jî yekîtiya wan hewqa xurt e. rast e lewra însanên kêfxweş malbatên kêfxweş zarokên û nifşên kêfxweş tê mezin dibin ne wisa Rast e. Peşeroja me de nifşê nehêrs bûyî nifşên ku bi aqil îşa dikin em bêjin başim derûnî psîkolojiya wan baş bê ji xwe her tişt çareser dibe Bi rastî bi taybetî jî zarok jî malbatêk de malbata kêfxweşî de baş mezin dibin. rast e Baş mezin dibin bi aliyê derûnî, aliyê psikolojîk, aliyê her tiştî zarok jî malbatek de zevaj kî, navzevaj kî xweş û bi keyfî ku mezin be ew zarok jî pêşeroj jî hêdî çêtir. rast e pêşerojê de baştir be mamoste hin cara em dibînin ku em bêjin hakim dadger biryara ji hev veqetanê nade mesela direwşên çawa de ev biryar tê dayîn yani tu dozekê vedike tu serî lê dide lê dadger ji te re dibêje na bisekin ez niha nahêlim hûn dev şev berdin hûn ji hev hez dikin yani çi dibe heta dadger biryareke wisa dide Dadger çaxê dozê hevberdanê vedbe lêkolîn dike. Spor wî dadgerê de hene. Her du şax jî gewdarî dike delîlan dirêne. Dadger wî dibêje. Dibêje pirsgirêk navberê we de heye. Ama ev pirsgirêk ne bese ji bo qetandinê we ji bo devşevberdanê we waqit dide her du alî jî. Ev waqit ji salkî jî heta 3 sal digore. Piştê wî waqitê jî heta 3 sal her du şax dikarin werin bavidû jî û dikarin zewacê xwe dewam bikin
کو 3 ساله ده نهاتن نجوین وی چاغه ایدی بریاره هفبردان ید 3 ساله وقت yani 3 سال حتی سال که 3 سال دگوره دوی ساله ده کو هر دو آلی نین بهافدو بریاره دوام زواج ندن وی چاغه جی ایدی حاکم نکاره بیجه قطاندن devam ke gereke bir yari devcev bardane bide. Tabii cana insan dibe kuçev acizi be ma emu dayı ki xopevde çune mu babi xopevde çune usa normale cana insan jev aciz be ez barım dadger jive dibine yani ev ihtimal el hatine heye. Mesela doze ev bardane lavatine de sal ki jiboyu heye. Bere sal ki hevjin nikarın doze هفبردان لاواتنه وکم. سال که قانون وید بیجه. دوی سال که ده belki لاو ورن. احتمال هي. احتمال هي. هف بگرنه. هیچ نوزوجینه. belki جاو همه عاجز بله دوز همه زود دوزی خوب نکن. راستش خو انسان پرزو هرست بیجه هر نفس راسته. tam stresa bajarın mezenci zede bu Ali Can dikeniz var. Ez varım ajiye mücarede perdi fikri. Ali Can خيرت در دورات تشتيتون الناس خدينك يا نعم توسكني هاي لباجار المزن ستريس برزيده tabii kerem bike jiyan zahmet bajare ne yanlış bir haftayı siftah bu ku çand rojên pêşî ku nikah dibirin kanun devjev berdim tiştek verta go salake hayan kan devjev berdin le haftak bu yan derre bu tişteki var ha bu acab nikah iptalı dibejin ya mamoste dema zevcin درست روش bayre seriyle daxın o dibejin hem betal dikin tiştek usahayız bağırım şu yaktiş tanem dibisen tedbineri u zevcine hin ser roş sara darbas buna dibe am jab acizi u jarda tedbineri jab berdim ev sal ki jibo doze lavatın doze hevberdan lavatın ye pe viçağı peymante imza kirin ve hem devcev bardın ama doze hevberdan normal kulav nekin viçağı her dem tkerin dava vekin ev dava şu zu naqada Peki ama betal buna mehrim من بيجن ياكو ماموستا اسماعيل برسي يعني او چند روزه وقت وهي ماموستا روز تنيج بوي her gavt karın batal kirin çibi tabii حيان هم مجي وقت زاني بو متقط قيدمك كرت شير حوجيه دمك جرت تنيم بس ماموستا بيشتي دف شاف بردان هر دو عالجي چند حتى چند مهده بين زوجين جيبو ميرا وقت كوساتنيه ama jibo jina 300 roş lazım. 300 roş. Evji nezi 6 ماه falan tez varım nefsa. Nezi dehmet ki. Dehma. Evji jibo ihtimala du canibune hem de bune nefsa mams evji bejim biraz seri temaşavane metevliyevne be dibe ku ihtimala be hamne be tabii kese ki dire bezevci ve ne diyar be jiber ve gez varım. Biraz Parizer Murat Işık gotiye jere serkefnet xwazim em geliki keyif xoş buna biditinayi Vedat Mürseloğlu şan diye jwere. Az gereki slav hürmeti xoş Vedat Mürseloğlu Jiji dişinin. Enver Atılhan şan diye. Dibije ez du cara zevcime es çava bıkım tıtkarı jabukat bepirsi. Valla te baş nazam ta çinevi sandi cara ki dibin vise ya qeyd xwazı cara duya bezevci gelo. Mamus ya hayra والله ve mesele peçek manipüle dikin az sazanım. Meher yek tane de benim samamus. Yek tane bas. Yani nekin usa manipüle nekin hevanlarım bejin. Evmer her tim doxwazın ticara bezevcin mamus çima mesele ki usa hevan. ده قانون ده تشتكي سانينا نفس التركي جانا دبيت شريعات ده هي ونظام لا قانون التركي ده تنين والنكارن يك بس والنكارن بيك تنير در باس بكن هوالنا يا ونشاو بدو كسانه نفس vakir madede نفس ادي جيان بهايا تير زاروك هنا كابس سكنن ونشاو بكن والله زحمه بو جيانا بيجن هوالين مير بلا نغيدن ama يك بس يويه بيك در باس بكن جيانا يك كسي خوشتره مرحبا خوش كايدي به ام جواني ناوتي اچا داغي Günde goran deştel ve meyze dikin gotiyem gelek spas dikin. Mesela evji de beje dujina.
هفعل به مسئله نکنم بیشن جنک بسی و از باورم دبیجم مسئله خانی آنجی ماموسته و شرکتان یا تابیان جن داماد دعوت دکن ام چاوا بکن گوتی و دکارن سر به مسئله باخون هاو مسئله کو ماخوین از باورت کم یا مال و ملک داماد دعوی له ودکن قای خواستی و بپرسی لسر به اونی چی بیشن جاره کدیم دوباره بکن ماموسته بله از کارم دوباره بکن مال و ملک بری زواج مالک شخصیه بله اما شرکتك هبه بيشت الزواج او شركت كار بك قزانج بك او قزانج كار به قزانج كار زواج هر دو شخصي بي چاغيت كارن وي دعوي بك ويدمه برسكريبشن ابيم بيش نه وي دمه برسكريبشن اب بله مرحبا ما مستد بيجي دماكو ام خاني كل سر خانم خود چيكن و ام دوي خاني درونن جالي قانون و كاري دعوي المبكي عنا كوتيه ویگه چون نوزواج ده خانی سرکی وره چیکرن جی هر دو شخصی شرکی وی خانیه تدي جانا دبي والله خاني سر ناوي من از نادم تفلان تشتم ساده بيجن حقيقة كري فلان دخوازش تحيران خاطيه مسألة چي وند كارن جمره بنويسن از بيجن اي باش ام سترانه كي گهداري بكن بلا بچكي دي كيفا ما خوش بي مسألة بچكي گرانه ما مستم چاو بكن ام لدنگي اسماعيل ونش سبك بكن كرم بكن دست پشت نسرینه دلم بازه ببینه گلی آسان شینه تصویر گرم لیدینه تصویر گرم لیدینه گلی آسان شینه تصویر گرم لیدینه تصویر گرم لیدینه چارش دلگشه رو اکستر کامنشه روش رنگ چارشه لبر مالا من مشه روح مالا من مشه روش رنگ چارشه لبر مالا من مشه لبر مالا خوش دنگی و هر لدنه بی یا اف قصتران سر اوینتین نویسانده نوسا جبوکو به هفره بزوجن بسالال بندا هف دمینن نوسا yani malbata qanaat dikin cana malbat preskrika derdixin içmam dev şevverdi neyse yani tamam dibek cana preskriken geleki mesela hebben evladiye gele تخص تراني ما خوش نوسا تخص كيف ما وساتينن تشتي خوش مرتم تشتي خوش دنگ بده كيف خوشي دنگ بده yani psikoloji ve havi her hal yani nizam ne seri meri nizane badeni seri herkes inşallah amin inşallah yani işte gerçekten pır zorun زحمته tabii دما مالي ده حضور تونه براستيج زحمت اللي يعني ما قاس كده كم مزن دين دنيا لسر evine demiş hem تقارن وصابيجن وكش باري قال مال ملتك تقول هاف دقيقتين حسب مالك حسب ملتك يعني كهلون بلد و چه قیمتا مال ملک منه نظام yani راسته والله اللي تبي كأنك إنسان جيب شيء هر كسي كي بالي خو بدك شيء مسابيجن يعني تزانش خل عالية مهرمة البرسوس يجي قالك زراد خوازن مثلا ما مثلا في بفرسن بس هات بيرام لا عالية فرسة كم جدو تراجع تمام تجي بفرسة مثلا الزرا ونختي يجي قالك زحمته تدي الزمان كل دخوازن وعند دخوازن خدينا كهكذا في شاف جي برددن تبي مزري خو شباب ده بهلن أيام دكان
من مهرا خود حيرة والله ونكارن لسر بي من كارن چه بيجن tabii zêr ji bo yekî be xelatê zêrê ji bo şaxsî be xelatê wî ew ji dibe malek şaxsî ama ji bo zewacê xelat ji bo zewacê her duyan be wî çax jî ew zêr dibe her du şax jî dikarin haqqê wî zêrê dikin. mesela ev rast tamam usta em bejin zilam mêr bi kîloa zêra dikirî carna kemera falan dikirin ez dizanim aliyê wan pir wisa zêra dikirin em jî dibêjin ya dikin bin mehra xwe de di şeriatê de dibe ew zêr dibine behra pîrekê di qanûnê de ev wisa ye mamosta Ew xelatê ku ji ne bo xelat ez ji bo yê ku wextê keçikê dixwazin û wan dixwazin ya ew jî xelatkiye. ew jî xelat tamam bu ji me re Ew jî dibîne ji we re. ew jî ma ji me re برینکه خورتا ہے واتشت زیر هاویه کی پر رنده هاویه کی پر خرابه رندیا خواهی هاوی با وی لاکی کوی دزویج نه وی زیریج وی رد که bu malek yo سال پیش جیان من ها خارخانه کی بکره کاره کی بکه ایشه کی بکه وی هاوی پر تشته گرنده بینه هم سرمایه کی ده کاری خواه هاوی دن ایکو هبون خواهن وی دکن هاوی دن ایکو هبون خواه تنه فلان کس داره دعوت که دوی کسی وی فلان کسی بقاس زیر خواب و چطور متنه و دوی ایج بقاس داشتی دوازم درم آوایه درم متنه که او چطور بقاسه em paşa kredi وی هاوی کردی وی هاوی او نکانه وی خلاتی بکه وی زیری نکانه بکه او ایشا خان نامشه وی هاوی یعنی برينا خورتا تا قلت برينا بين كم- الزمان برينا كم بلي لازم. كام تشوا بيجن بلاج جوانا رشك تشكرم بيجن ايكو روشا قالك باشنا بيبر زورين ادنا گوره حکمه وان گوره غوري حكمي وا غوري داهوتي وا يعني هكا خبات كار بيدي كاتشبي شرط مرج زحمت بنا قريدي جو ولا فايزه هناك سيدنا ما جوره بيجما اجي جوره بيجم بلا يا Birine وجه kure. برينا كمسألة ككرة أزبار ملوانة بو هيك الشاش من بلا هوالي مراس بكن دور نخترع كربون قلت بو ندي بلا جوان بكربن بزوجين عشير قابونا هف حقيقة Çolemer gibi. جولمر جي جولمر خبره و اولي جي پردخوازن او هين بجواج بيتر دخوازن Ew betal kirin gerekê değil. هدي او عشير جواب- دهاش نها سنورك دابونه سر زیرا یعنی گوتی سنورک حیات دابون. جوه بیتر و نخوازن Rast. نه تشتی گوین Rast. Yani- سر مهیر مشهور کرد مهیر از دبم از باورم یعنی مهیر کو تدای که گر نه ایرو زواج کو دقدشم و کو دعوا ود به دقدشم و تضمینات دادن یا تضمینات دادی که کو جبو سرچ نه هر زواجه دا دبه باورم جن و رولا که خواهی پیاج رولا که خواهی مرجی هسته. رولا که خواهی یعنی سر ای نورمال ام بیجن ای بردا جمره قال کردن پیاو مال خودی که جن خودی خانم در مال کبی. خود که هندر ماله بنیره کو و جهف قطنا چه بوشم و جهف قطیان جهف دف بردان شم و پیا کانه ادامت خوابی که یعنی کانه پر قزنجه خواب جن نکابی که و سر به تضمینات دادنه که مهیر از باورم سر وی کو جهف قطیان شم و بكربن برا ابدی که شونه تضمینات یعنی ادبم سر دینی و تضمینات دینی قی راس شو بيجن الشريعات ده وسايوان ما ما هي مستقود هذا القانون ده تشتكوا ساتنا يعني. ولا ميرجي يعني اوقات زير ده بيجنا منادن حيران يعني جوار بيجم فضغيدين سر سری دا برا همه بر بيل نده هاف بكن خب سری دا برده ده بیجه کو نیف کیلوک مزر کری یا کیلوک مزر کری یا وصفه گیتاو خب- مهیر ايوه. گیتاو مهیر نابه işte کو گیتاو مهیر بکی مجبوره تگی پیدی ده ما ام پیا شوره خجاره دیگه ام حمية دخوازن ام چاك میر شوره خجاره دیگه کو تا گوتی کیلوک زیر مهیرت دی دست خو نابیش اي والله نظام ده ما بزوج مزح حمية خواز يعني. جوار بيجم کو مهیر اوش چیه تمام حقیقت يعني. یعنی او شریعت ده جی حقیقت یعنی سر دینی جی حقیقت طبعی قانونی حقیقت جی راست. کس نکادنگی خو بک ناف Kanuni جماعت hakikaten iyi. یا نظام قانونی ما مستنى بيجي كافي سكنة جوار Gerek değil. يرى بيمر او ام جي ام علي خو بدك شيرين كافي سكنة نه پرسک همش هبو نکو سرمه جه که از لبو مشهده ما مستر پرسامه کم خانی خب بفروشه دوی کو ایزنا خان ما تتنه وتن نکن بفروشی که اوجی وره بنوتری امضا بده راست وقتش تا yani acaba malmın ki خوا کو ایکو بره کری راجی در واسطه به یوکسا دو کو زواج را کری بره در واسطه به یعنی وقتش تا تشکی چطور مثلا سر کو پرسه گله ما گوداری بکن Na xaniye kod zevacê de hebe ew xanî sernavê kî bejî ew xanî malbatê ama gerek tê de rûnên tê de rûnên ku xanî ku tê de tê rûniştandin bê desturê aliyê din nikare bê firotan يقول تقدر من دكاري wî çaxî dikare wî çaxî dikare
Yani باور ما بو برسو علی جان نوزه سر بله در دور حتی یاری نوس از بارم قومی جيك يعني. هي ما مستياني إيرو كنت دنيري بري زواج خاني خوهنا ودوی زواج işte ya خانی te frotan و جی اکیدن دکرن ام بین جوی چتر جوی خوشکتر جی اکیده دکرن ایجار داره سر جنکا خوچه دکه بله او bu زواج شنوه yoksa beri فرق او beri ha bu perawi برای bu ev mal mülki برای مال şahsiye ev gerek ya vara ispat kirin. Gerek ya vara ispat kirin. Ve ispat şeyin abi. are bale باشه از چند پیامات نز بر خو بده مانج آمد جمره شیان دیه تناوی خوشی نویسان بنا سر جاوا دبیجه برنامه یا پر خوشه د قرآن پیروز ده حتی چهار پیره کا گوتیه مثلا که ما گوت مانیپله چا دو درجه لی باشه تشته که باش نویسان دیج بروز دو قینم پیامات دبی در باست بلی تشته کی وساجه دبی جالی دولتمند بونه و تذکار به باش و عالی عدالت وجد وان پک بینه گوتیه ما مستنزانه جبر ve ekeci biye ketenere bize ucun baştıra kanuna Türkiye bir avay gotiye evola malata ava başta tedaviye de usa gotiye jber ve slavete ser çavaz bejim Salih Ergin mezbarım khonde kareoya bejej mamuste mali can koyuncu o İsmail Yükselere slav adışyenim hem gerek kev xoşin demal ser ekranı o adivinin gotiye سلام رزق خامجوان داشتین مریم دوست ما حوال منه ne başa hem gerek spas diken disaj persusi slav hatine navi xona nevisanne persusi rol سر ekranına لما تماشا دکن ابن ما مستعف مثلا بشكل دو دريج بونم هم بحثا مثلا كريجي بكن كريدارن ها گليكي گليدارن دست بك دست خوازم بي بپرسم پیمانا کری چیه Peymane kre, peymane kusaya. Her do alici خوی مافن و her de alici bin barekine. Her do alici bin barekine. Ev peyman her du alivi peymaneye. Yek kredar, yek ji خوی خانیه. بله کریدار به پیمانه ده مافه خوی مافه وی خانی دبا خوی ماف کو دوی خانی ده رونه خوی خانی چه دبا خوی ماف کو جبو وی خانی حق کری بستینه راستا حق کری بستینه her du şak وی پیمانه امضا تکن و کریدار خانی ده روتنه و حق کری خوی خانی دده. Yani ev peyman dınabara her duyan da Her duyan. Mesela canan da emlak furuş çedigen ya mamuste ev peyman dise der bastara noksa bele tu şekil jibo peymanı kri ne lazım tu tkari emlak furuşi vi peymanı imza ki her derece tkari hazır ki imza ki ama az jibo millet eskar vi vejim neko tene jibo peymanı kri jibo her peymanı az tavsiye etkim kovi peymanı bxuynin. Nefsa em milleti Türkiye per naxuyne. Ama imza dikin em der bastara. Beri millet lime digarin, em parizerin, lime digarin. Dibêjin ev pirsgireki navberê xwe xaniye, navberê kirêdarê heye. Ez dibêjim ka ev peyman bişînin, ez dê birînim çî hatiye nifsandin ve peyman tine. Rasta. Yani hinek peyman jî hin dikin. Gerek bir peymanı beşirin, gerek bir peymanı pişti pirsgirek derken peyman lazımdı be. O ez xazım vi bêjim. Milletçe ba emlak froş peyman dedin hazır kirin. O ji gaynê peymanê jî taahhütname ki dedin hazır kirin. Ew taahhütnameyê xanî vala kirinê ye. Rasta tahliye taahhütnamesi dibêjin. Ez vî dikarim bêjim, ez xazim bêjim. Kredar ne mecburun bir taahhütname imza bikin. Ne lazım ki evki imza bikin. Paşa ve dema imza nekinci xudi xani pirskrê kadar tıxema muste drawşen usade yani haqqi me heye ku em bêjin. Haqqi ve ku imza nekin. Hûn wî imza bikin. Ali kijan ali wî imza bikin, kredar wî imza bikin. Çağı wextê taahhütname hat خوی خانی دکاره و خانی درخ. نه دمی مافی من نامینه. مافی و نامینه. از جبوید بیجم ملت مچاقی چون پیمانی کری امضا کرن بله تعهدنامه خانی والا کرن امضا نکن. حتی جوانوری حتی جوانوری امضا نکن. نه مجبورن çünkü. Mamsta anha mesela geleki droja vedeciye yani qanun de xudi xani kari çıqası kriyavan zedebke yani cesadi çıqası zedetke. Beli beri de
زیدکردن خانی به نسبت انفلاسیونی بو حتی بری 2 سال پار قانون نکنو درکت دوی قانون نفسان ایدی کری خانی نکارن به نسبت 125 زیده تر بکن نه 125 125 دوی ترمه ده دو ترمه ده دیس اف قانون نو بو حتی یک ترمه 2024 اف قانون دیس مختبره حتی یک ترمه 2024 زیده کرن کری دیسا 125 نکارن به زیده کرن اما tabi خوی خانه کریدار تکارن ورن لحاف بین یعنی که رضا دستور کریدار دیسا تکارن زیده بکن yani کریدار بیجه اف ساتان 25 هندکه vicdanı میشه قبول نکه از ساتان 25 نه ساتان 30 زیده بکم از شخور دشینم به اراده خو نفسه دنابر خود دکارن وینا دکار اما نه مجبوره کریدار نه مجبوره yani اوجی vicdanاوی tamam به vicdanı خو بیجه از به اراده خو به اراده کریدار افتش چه نابی چه نابی پeki ما مستنبجن دما کو خودی خانی زور دا کریدار او گوت ام بجن جسادی چل belki زیده کر جانا هنکشو ولا جسادی صد زیده دکن yani بینن میناکه و درد کبن پیشیامه و دمجی کریدار دبیجه زرنا کبم yani مافی خودی خانی هی بزوری بی درخی مافی کری خانی تنه کسی جی خانی خو بزوری درخه به بریار دادگه مافی خانی نکاره کریدار درخه yani نکاره زور دینه سر کریدار اوز کریدار درخه کریدار بری قداندن دönemi کری وقت کری 15 روز بری کو نبیجه از درتیم جوی خانی خوی خانی نکاره وی درخه ها tabi کریدار جی گرکه شرط پیمان بینشون شرط پیمانی کو نه اندشون وی چاق خوی خانی تکاره دوز وکه وی دوز edeci تکاره وی بده درخست تکاری yani pişti doz etkari. Pişti doz etkari. Mesela ma mustahan xudi xaniyan çı dikin tezani tamam şxon karın vadar xın gor kanun eji kredar maftar sürekli va taciz dikin. Bütün nive şebep ser xani de dikin. Li deriyavan dikin. Yani devir de suçlar derna ke ve tamam xani eviyeli. Evjil ve rodunun yani. Hakivitine ko tişteki usat ke. Ev tişteki hakaret ke tişte zulüm ke ev tişteki suçe. Yani dikare kredar wan gilijip ke. وان گریجی بکه نه دکار یعنی مافک وسایه مافک وسایه دکاره دوز جی جوان بکه دوز تضمینات جی جوان بکه و زیده وان عاجز بکه خوی خانی زیده وان عاجز بکه دکاره دوز تضمینات جی جوان بکه امن جان لما دکارن کریدار لما دکارن دبیجن خوی خانی لما گریه یا گوتیه کو تکری زیده نه کی امته گلیب کن امته گلیب تشتکی وساجتنه ya yani tişteki olsa evet suçlar derkebe evet suçlar derkebe tabii em tıkazın خوی خانی کریدار بخوشی بصلحی پرسکرکی خو چاره سر بکن راسته ما مستم peki ما مستم بجن او پیمانو که امضا کرد بنابرای ما خودی خانی ده چه مفاده ده کریدار و چه مفاده ده خودی خانی yani دوی خودی خانی کی چاوا بده کریدارن خودی خانی گره که چی پیمانه ده نفسان به گوریوی خانی تسلیمی کریدار بکن Yani, peki o tişte ku nivîsin ki bir yarê dide yani em bêjin dibe ku kirêdar xanî nedî tebe nivîsandî yani zanam dolabê min başin boyaxayê baş ji bo wî min got kirêdar wextê peymanê kirê imza kirin gelekê bixwîne gelekê bixwîne peymanê de ku nifsan dibe ev dolap wise mesela sarış ewkê de heye furûn ewkê de heye xanî de heye gereke herin wî tespît bikin ليه بنيرن ليه برينن وتثبيت كن ليه نرن وتثبيت كن كو امضاء نكان حق طلب بكن طلب جبو بيجاز بيج mutlaka gerek kredar peyman bxuyna yani peymane de çehebe çabe xoş bila bibinin o xoy xani ji mecbure peymane de çat ben nefsandın گوریوی و پیمانه ده کیجان وقتی ده لازمه که تسلیم که وی وقتی ده گره تسلیم کریدار بکه خوی خانی مافیوی جبو خوی خانی خو مافی اوه کو جور کری بستینه راسته مافی اوه
Peki cana xwedî xaniya mesela dibêjin ji bankê ji mir neşêne ji destkiriya min bide min. Ev ji bo kirêdar hinekî dibe külfet yani çûn hatine zahmet ji bo îspatkirinê jî ev ji pirsgirêk e ne wisa Rast e. yani. Ez ji bo wî jî dikarim vî bêjim kirêdar ji bankê neşînin bila herin tiştekî qazdik bidin imzakirin. Bila xwêxanî bêje gereke xwêxanî binivîsîne. Bêje ku ev hewqasî vî mayê Sibatê hewqa min ji kirêdarê ji dest istat. Yani vêna jî bila bi xwe binivîse Ji bo imze bike. îspatê dan ewkî kirê ev lazim e. Tabii. Ji bo çi lazim e? Xwêxanî ku bêje kirêdar ji min re kirê neşandiye. Ez ji bo wî jî doz vedkim hem heqê kirê dixwazim hem jî valakirinê xanî dixwazim vî çaxê dibe xwe maf. Evet, me mafiyan derdikeve bila kirêdar ji heycivan meseleye heycivan meseleye rast. Peki mamuste dema mesela em xaniyekî kirê dikin tedî em bijim xwe heke emlak firoş bê em heqê emlak firoşê jî didin. Depozitoyê êdî hin xwedî xaniya pir zêde dixwazin wek döviz jî dixwazin. Ji xwe kirê pir zêde bûne êdî van heyamê dawî de. Ev jî ji bo kuşxaniya derkeve külfeteke pir mezin yani derkeve. Ya wê rojê hevalek got min xanî girtiye gonêzî 7 milyar perê min tenê bo kirê kirinê bar kirinê zaten ev perêkî pir zêde ye yani. Pir zêde rast e. Yani divir de mafê kirêdara tune yani em bêjin xwedî xaniya heqê wa heye depozitoyeke qaz zêde bixwazin ya jî bi döviz bixwazin. Ne heqê wan tune ku zêde bixwazin. Gorî ez zanim ez bi xeletî nebêjim heta sê kirê dikarim bixwazim. Heta sê kirê dikarim bixwazim. Gorî ez têbîra min gerekê wî jî çaxê perê Tirkiye ku istan gerekê wî razînin bankê. Çünkü değerê perê hin dadibe. Tabii. Perê hin dadibe. Döviz jî bistîne ji xwe döviz e. Çaxê döviz gereke teslim jî bikin. Yani tamam paşê didin em de destpêkê de ji bo me pir zehmetiyeke mezin derdikeve ji ber wê min xwest ez bipirsim cana hinke tenê ji bo depozitoyê dibêjin mala xwe sînorê wî ye. Sînorê yani. Sînorê wî depozitoye û ez xwazim vî bêjim min got setan 25 nîspetê kirê zêdekirinê ev ji bo tenê ji bo malan e xaniyan e. Ji bo ciyêkaran karistana mesela dikan fabrika biro ofîs ji wan re ne muxteber e. Ji sedî çiqase êwan. Êwan gorê nîspetê enflasyonê ye. Gorê enflasyonê. Gorê enflasyonê ye. من دخص کویجی بیه. و باش کوتی. پکی ما مستم بیشن دما کو کردار تدی دبی فلان روزه و کریام رازینن درنگ رازاند. Yani şu an بیشن جارک دبی احتمال insan her çiçeği de beli. وقتی her tim dereng razand ev mafte de خودی خانی کوان جخنی درخی. بله کو درنگ رازه دو ihtar کو خوی خانی دو ihtar بکشینه جنوتری بکشینه جکریداره. وی چاغه دبا خوی ماف کو وی کریداره جخانی درخ. Yani بیشتر آنها ماف کریدار چنه ما مستبگشتی وسا دما و هر تشتی خو براستی کر و کریا خوشی رازان و صدی 25 زیادتر کریا و بها کر دوی چی بکنم بیشتر tabi خودی خانی و دمه لهو ناکن تدی پرسکریک درد کردن و دمه بلا کریدار چی بکن؟ کریدار از دبیم وی بکن خانی باش بله لخانی برینن و پیمان شرط پیمانی بینن شون و کری خوشی زمان وقت خدا برازینن و زیده بونه کریجی گوری قانونی بله زیده بکن وی شرط بینن شون خوی خانی نکاره واندار مافی خوی خانی تنیه نمیدونم می مافیان تنه راست ای باشه خودی خانی خویی رو نگیدینن اما انشالله به کیف خوشی بردوام بگن بلا علی جان کوینجو اسماعیل یکسلچ مره کلامک خوش بیش دلم خوش بکنم بیشن یرو مثلا گران نفس ما گران گرکی گران
تمه ظالمه تمه حیران آوان چاوه تمه بجن زراو رو کنام وره ایوار بوه بیا تمه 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 ظالمه تمه حیران آوان چاوه تمه بجن زراو رو کنام وره ایوار بوه بیا وره وره رو کنام وره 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 چون کنام وره بهتر دل چمسی هر دم تا بهم حس وره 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 رو کنام وره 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 چاو کنام وره بهتر دل چمسی هر دم تا بهم خونده وره چوی چمه دلم چقی دل چلمسی تو به آبدکی هندات چند سال در باس بوم چماله تشمه بیردکی چوی چمه دلم چقی دل چلمسی دل به آبدکی بندات چند سال در باس بون چماله دشمه بیردکی وره وره رو کنام وره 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 چاپ کنام وره به تهرتم دل چلمسی هر دم چاپه بینده وره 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 رو کنام وره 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 چاپ کنام وره به تحتم دل هر دم چاپم خوینده حتى خوش مالا و آوا حیران ولا و ایرو و سترانا ما و استودیو ما و گلی که خوش کرن بیجن کا البرسوسی و الخباطين چواد کن هناك هم بحث موسیقا و بکن ما كان مجال بتشكي جرانه بلا بتشك سفك ببي نفسه ماما بله بلا ملت بتشكي بيجي حيران كان بسك نشخو برسكريك زين خباطي تشوا وندك انت بحث قرويك كير اسمايت موسيقى رمون على قدار ما تشتازنم قرويك وبخوجي هي نفسه بله چونكي ملور ديتبو هبالينجلك هي جاهنه ون خباطك تشوا دمش انها ون تشدك نبرس يعني انها هاوينا قروي ما مستان بو انها هاوينا herkes مال خوي بس دست مكتب دست بك و از باورم علی جان خوجه و تشتکی چه بی که یعنی علی جان خوجه سر کورویامه ماموستا یعنی من وی کوردیناسیون چه دکر کوردینات دکر و چند حواله مجی دیسا آلیکاری بودی کرن اوجیگی ماموستای موزیک بون از بخوام برجی بلکه گوت از نم ماموستای موزیکم از ماموستای یکمینم بین سپید یکمین حیا چهارم خواندن دادن از دبستان سرتایی دبستان سرتایی یعنی از وی برانشیمه بس işte keyif hoş buna ki acı müzik hazırlıkım و بوان را انت شواهين بو يعني تبجاز بري بموسيقى رجال علاقتها بو يعني yani müzik az dama üniversite خواندكاري اخر خواندكاري da o safada diyor bu انا حتى جي اقدن الساحل دايا يانا كاب سامي بفسن تجي اسال اقدن الساحل دايا بقيت فرقه يعني لا از پشتی گیش کی گیتار لبک گیش وری ماشي ki var bu az mübarek tambur dest bekir o yani seri tambur bu tambur hobumşum va تنبور جي مهربان جور درباسه جور درباسه گیتاره بون yani mihriban bele mele xist و چاغه yani
همه ستران جاب خوشترن البته دست به که دوان هند بنو حسانه گرت ما مست موزیک یا جبر به و نه هند بن بله نه ایمجی هم بین چیوری یک ستران ما گران هنه هم به درد خواجی درد خوشی ممکن دلی خواهد دویوگی دلی خواهد هم وانایش درخن تابی زار رو کرا تشت گران نارن یعنی وانا زارن هم دویم تشت هین او سبک يعني آره تشت حرکت نین جبو هاوی مثلا من ایم کشی بریج مقال کر وزارو که مرا ما به هاوی ما قرصک بکر حاضر ما پرخاشداری ما سوز اویده که مگوتی که وانا ورنه برای سوز خواجم ماجی سوز با خیر سر چعبا بلا تام هین ببین امیجی هر تمام بینن چما ایرون هاتن سبب اختیار ببین امیدی بوا قایل نام بین حیران من سوز داوانه سوز ما یارز نکبرده ان شاء الله بیشن دما میری جان حناران این سال کوچه به ان شاء الله آیا مدی سوارن الان فیسبوک به آون و چاقه تشتکی چیکین ان شاء الله ون ما دعوت بکن امیجی وقت برنامه ورن نو سما ما مستمعش بیر نکنه مستمع نه امیجی بخور بینیم بلا ما فی وان دراش مر بیجی کم چا بکن پرسکرک گران نیم به بلا گران نیم به امی بخصا مهری جانا بکن ما مستمع بخصا هنارین پرسوس پر بنابودن از باورم اشارت جغرافیستان اشارت جغرافیستان سر دعوت مشکلتنا سخنتنا این باشه ان شاء الله همه ورنم دعوتنا هم سپاس دکن مالا و موضوعانی و گلک باش بو هم گلک کیف خوش من سلاوه که مقام خوش مهانی جورا یعنی سلاوه خوش پروره هبون یعنی ان شاء الله رو که و دعوت که میوانداری ورا بکن پرورداری ورا بکن روز بر حنارا روکی خد دو ویجی امی قانون تشتکی چیکن ان شاء الله وایج مراقال کردن گوتن ام بین خانی مکیون هم بین جی کی پرخاشه کن منو که خواهی اسماعیل مویرانی مویر پروگرام کر گلک خوش بو ام بین دوازن که هم دیسا تشتک ورگال ویره هین بخواش او کم بیت evlerde بس آن دیگه سراسته ما مست لپرسوسه خباتن پر باشتین کرین یعنی demek ki her çıkas binavı em bejim pevçunan derket beşi لپرسوس آنها حقیقتا گلک خباتن باش نهاتن کرین تدوچه تباور نکه ودر بازار که ام بجن نافچه که بچوچ که گلک خباتن هجالی هنه گلک تشتوی نافدار هنه ام جی انشالله به میوانداری وجم که خوش بود موضوعانی وجی انشالله جارگه دی به قسمت اما بجاری ماموستا مراد جیب ماموستا امیل و بگیرن امی به هفته وقت اکیپ هرن داری میوکری یعنی ان شاء الله مالا آوا ام مثلا ده ما اون چن جواته که ام مراق دکن جوار ده بجن کا یا اون شغل موزیک دخن من در کتن اکران جی کاجمر جی لیخن اون تبکی وسا جوارتين ام كيش خاف قيمات دكن حار داري انا راجع نفسه راسته او جرام بونجي حوجي جارنا گوتنی داری یعنی هر کفر شونی خود گران اه والله راسته ماموستا البته ماموستا کجا گوتی 4 سال نزل مكتبه از لید شغلیم گوندی عربان دبیجه 4 سال نزل بودم 4 سال هم معلمی من هر سال جی هر کو شورت سر شورت بیاد خوازن یا مجاره بری یا گیتار خو یا مدجار yani ne bitir 4 سالا da jarek de jar جاب شنو ايوه من نورمالش مر بهما بشتين مش دغو باكي ون هرتم جوار يعني كيف خوش من بخير عمل سر اكرانا ترته كردي داري هم دوين كو هم دركتم بر herkes giş ki kumak kan والله تشتري مسابقه قيمه تردبن يعني مسابقه تشتكين بقيمتها اي والله هرتم مسايا راسته هذا جير راضي به نهاد صنعت bilgi کو جم خلکی گله تالیه که نبینه سا قیمت خاطر نه وانش قیمت دادن اما قیمت دادن استرانما ام سپاسی خواهد وان راشین گره خواهد سروجرام سلاو خواهد دشینن بوی مالا و صحت و خوش پیامی کجمره هاتیش وره بخوینم سالی هرگین سرف پیام جمر شاندن دبیجه دست به کدش همو میوانی ترس لاوا دشینم برنامه و که کون مالی داخل گویی هر بد ماج گوت ام جناب جواکی جناب انسان ما هاتن می وک مالی باخون حوجنا که وسم هفدو عاجز کنه وسم بیجن جبریم برنامه و پر حست کن گویی ما مستیم گلی که خوش دادخن آگاهی ما مستجی هجان دی برکس هفدو
derine dedi bejin. İnşallah em bejin. Bi taybeti jî dibêje Alîcan ji me re gelekî koroyeke baş ava kiriye ji bo zarokên me. İnşallah zarokên Surucê pir sûsê wê bêhtir bi pêş bikevin gotiye. İnşallah em jî wisa hêvî darin. Silav ser sera ser çava. Îro pir sûsiyan daye ser hev mamoste. Ka tu jî balke gelê xwe bilaştere jî peyama bişênin em bêjin. Belê mamoste ez bi pirsekê berdewam bikim. Ez piçkek vê kesê ku peyam ji min şiyan dî rexne bikim tabii ama bila xwe neqeydîne. Dibêje mala min heye. Li wê semtê jî xaniye derdora mala min 14,000 lîre deyên kiriya wî heye. Ya min jî 4,500 de kirêdarê min ê berê ne gotiye. Ez nekarim wa derxim ne jî karim zamê bikim. Ev qanûn ji bo wî wisa hatiye ne wisa mamoste? Ev qanûn ji bo wisa hatiye. Ama ez karim vî bêjim. Tabii kirêdar kevin bin. 5 sal ji peymanê kirê derbas bibe. Hatta 5 sal derbas nebe xwêxanî nikarin. Ama piştî 5 sal derbas bû xwêxanî jî dikarin dozê haqqê kirê tespîtkirin vekin. Yani dikarin herin dazgehê bêjin ez dixwazim haqqê kirê hewqa zêde bikim. Yani piştî 5 salan Piştî 5 sal. Hatta 5 salî nikare bê destûrê bê îradeyê kirêdar nikare satan 25 zêde bike gorî qanûnî îro. Ama piştî 5 sal qediye dikare here dadgeh ew dadgeh sulhê ye. Wî dozê gereke li wê derê were vekirandin. Li wê derê doz veke û bêje kirê min ez dixwazim kirê xwe hewqa zêde bikim. Dadgeh jî lêkolîn bike ji pisporan rapor bistîne. Pispor herin serxanî dorê xanê ê birênin, dorê xanê kirê çıqasın. Ev xanîkî çawa ye. Gorî wî raporek amade dikin û didin dadgeh. Dadger jî gorî wî raporê dibêje ev kirêdarê kevine rapor jî dibêje gerek kirê hewqas be ji wî kirê hinek kemasî dike û kirê dönemê nû tespît dike. Yani ji ber ku li wir maf winda nebe xwedî xanî jî mafdar divê mişare de. Belê rast belê rast. Peki mamoste mesela demam dikevine xanî em xanîkî kirê dikim carek tenê peymana xwe îmze dikin û paş ew peyman berdewam dike. Yani dema ku pirsgirêkek wisa derket pêşiya me ji bo salekî te dî piranî te îmze kirin. Em bêjin 2 sal 3 sal servet çûne. Ew hêjî derbasdar e? Çawa dibe yani? Derbasdar e. Kirê peymanê ji xaynê haqqê kirê derbasdar e. Haqqê kirê jî gorî qanûnê zêde dibe. Ew li gor Gorî enflasyonê ya jî ku satan 25 ve gorî satan 25 zêde dibe. Ji xaynê wî şartê dînê muxtebere derbas be. Ew bi xwe wek em dibêjin ya otomatik yani ji ber dirêj dibe. Yani ji wî alî ve wê demê wek we got divê mundan nekin ne wisa. Em nebêjin ji xwe tiştek nabê. Ne gerekim ro. Ji bo wî ji xwe tu kirê dişêne dikarin wî tespît bikin. Wî tespît bikin ama ji bo pirsgirêkê dîn emayîn gereke wî peymanên da nekin. Yani de bi taybetî ev 2 salên dawîn mamoste xwedî xaniya gelekî biha dikin û kirêdaran aciz dikin. Ê ku em bêjin ji xwe sadî 25 zêdetir qebûl nake. Hevdû em bêjin wan tacîz dikin êdî malê wan diçin wê demê jî pirsgirêk derdikeve. Kirêdar tiştek dibêje ew tiştek dibêje heqarat el hev dikin. Pirsgirêkên gelekî mezin derdikeve divî mijarê de. Yani ji bo xwedî xaniya em bêjin ku pirsgirêkên wisa dernekeve hûn dikarin çi bêjin? Ez ji bo xwedî xaniya vî dibêjim. Qanûn heye. Gereke riayete kanûnê bikin. Ku riayete kanûnê nekin, hakaret bikin, zilm û zorî bikin, wî çaxê hem sûce hem jî kirêdar dikarin tazminatê manevî vekin. Dîsa ew suçdar derdikeve. Dîsa ew suçdar derkeve. Ez karim vî bêjim ji bo peymanê kirê û ji bo pirsgirêkê kirê navberê xwêxanî û navberê xwêxanî kirêdar dertê ji bo wî qanûnek nû derket. Di vî qanûnê de îdî ev pirsgirêk gerek pêşî dozê gerek herin navbênkar. Ez hem parêzerim hema dem
Navbênkarî. navbênkar im erê. Pir baş e. Gereke pêşî vî dozê ev kanûn jî piştî yek îlonê bibe muxteber. Ji bo wî jî pêşî dozê gerek erin navbênkar müracaate navbênkariyê bikin. Wî çaxê navbênkar gaziyê wan dike. Dibêje werin bi sulhê bi lehavatînê ev mijarê em biqedînin. Hûn zanin berê de rûspiyê me hebûn. Rast e. Rûspiyê me hebûn. Îro müesseseyê rûspîtiyê Bune e bû de navbênkar. navbênkarî. Erê. Rast e. Mijarê ku navberê kirêdar û navberê xwêxanî derbas be ev pirsgirêkê ku navberê wan de heye bi sulhê ev müessese diqedîne. Mamosta em bêjin ji xwe me behs jî kir lê dewletê ji sedî 25 daniye. Belê. Tamam. Xwedê xaniya û kirêdar li hev nakin, pirsgirêk derdikevin, xwedêneke canam dinûçe de dibînin hevdû birîndar Mixabin, dikin, mixabinê ku hevdû Belê. dikujin jî hene yani Belê. medîtine. Dewlet hewciye tiştekî li vir bike yani em dikarin bêjin tamam 125 gotiye terî xwedî xaniya nake şert û merc guherîne belkî. û kesek li vê jî guhdarî nake. Mesela peyamek ji min hatiye dibêje xwedî xanî ji sedî sed kirêya min zêde kiriye. Ez çi bikim? Yani kesek li gor qanûna jî naçe. Hewciye acaba qanûn kirdariyê wê tundtir derkevin? Yani di anayasaya me de di makezagona me de çawa derbas dibe tamam devlet ev gotiye lê Belê. dawiya dawî xwedî xaniya û kirêdar li cem hev dimê. Belê rast e. Rastî hev dimê. Rast e. Heya ku herê dozê û nizanim çi gelek pêvajoyek duvdirêje em bêjin. Yani divir de li gor we tiştekî dî kirdariyeke dî hewce de nake. Yani divê de satan 25 bi rastî carne Kêm dimîne yani. kêm yoksa, dibîne. Kêm dibîne. Gereke devlet jî ji bo wî ji bo wî bi nispete enflasyonê bidin zêdekirin. Gereke kanûn bi nispete enflasyonê bê çêkirin. Ez vî dikarim bêjim. Çünkü em dibêjin tamam xwêxanî nikarin satan zed zêde bikin. Hinek xwêxanî jî bi rastî kirê zêde dixazin. Rast e ew jî bêwijdaniyê dikin. Piştî hûn zanin piştî ev erthejî çêbû ev kirê zêde bû. Keysperest pir derketin. Pir derketin, pir derketin. Xwêxanê jî li wan dirênin. Dibên yani ev mecbur e dorma xanî hene mesela. Ev dibe 15,000 ez çime 5,000 bistînim. Ev tiştek vicdanî jî nîne. Ama satan 25 bi rastî kême. Kême ne? Yani rastiya xwe de Bi rastî damamêzin gerek em vî bêjin kême gereke devlet jî goriye xebatekî goriye durumê ekonomîk durumê pereyê değerê pereyê gereke kanûnek diderxin. Bê mamoste ez vê jî bipirsim. Dema peymana me hêj xelas nebûye em bêjin. Belê. Xwedî xanî te dî gelek care ev meseleya dibe wê keçama kurê mij Almanya werê nizanim ji ku dere were ji xanî derkeve. Belê. Tamam me jî li hev kir me got mê derkevin ama peymana me jî xelas nebûye. Wê demê yani tişta ku ez zanim heke şaş bê hûn rast bikin. Divê masrafa wan jî bidin. Newsa heqê kirêdara ku derkevin. Wê ferqê bidin yani wisa digotin. Ji ber wê jî ve dipirsim tişteke wisa heye. Yani hin kirêdar dibêjin divê xwedî xanî ev derketina me barkirina me wê masrafê bidin. Ev rast e gelo. Ne rast e. Yani ne mecbur e. Ne mecbur e. Xwêxanî nikare hinek şart neyên şûn nikare kirêdar derxe. Ji bo berê de jî min got ji bo derxistinê kirêdar gereke biryarê dadgeh hebe. Şartik ew e ku gerek hewceyê wî xanî be. Hewcî wî xanî be. Xwêxanî hem şexsê xwe hem jinê xwe hem ji zarê xwe ku hewcî wî xanî bin. Misal xwêxanî zarê wî li Ankara zanîngeh kar kir. Li Ankara xanî wî heye. Wî çaxê dikare bêje ez hewcê wî xaniyê me. Mecburum. û dikare ji kirêdara bêje derê kirêdar dernekeve wî çaxê dikare dozekî veke û kirêdar derxe. Her du şeklê jî xwêxanî ne mecbur e masrafê ew kê bide. Ne mecbur e masrafê
کرێدار بده يعني حيان ها كريدار وصاد قوتن جبروي دبيجن دما جمره قد دار كذا هيك راست بي براستي جي حوجي بي دبي مصرف من زونم ديبوزيت يا ما هر تشتمع او بدي ديبوزيت gerek بده ديبوزيت خو gerek لا ايكو خانيه كنو بقري ما مستو خدي خانيه دي حوجي بده يعني نه خودی خانی نه ديبوزيت خدای خوی خانی gerek خود her şekilde tıkarı bir bısı ne ne masraf edi masraf bu yanlışı tezanin çünkü hani خوی خانی دبیجن تمام تو داری her masrafete ezibdi. جبو بيجي ملت بيجا يعني خوي خاني في مصرف الدن ما دخل لازم كوي مصرفي بد. مرحبا مام استاذ بيجي خدي خانيه من جسدي ست كريا من زياده كريا بيشتري بيجي حكتنا عجبينا جي دركبه قوتيه دفيره وشده دماكو اسكريا وي جسدي 25 رازينم او دبنقيد رازينم قوتيه اس برسكريكي جي درنخم دكاري مجمالي در خيانا ما مستدكاري درباري بده جمره آگاهي بده قوتيه نا نكاره يعني كراوي جي رازين القوت جسدي 25 رازينه نكاره وي درخه göre kanuni خوی خانی نکاره حقی کری ساتان 25 زیاده درب که اما اف جبو من بری داشته جبو خانی yani نه جبو جی کاری کارگاه peki مامستر دروشن و ساده مثلا تماشاوانی ما گوتیه یا از وقت بری کریه ویجی ساده 25 رازینم بله و خودی خانی و دمی مثلا وانا عاجز که نظام پرسکریک در که دما کو اف پرسکریک در خستن بله کریدار دکاره داویلی و که یعنی به شکلی که کو او بسکنه داوی او دبی خانی منه yani به جواب کی خانی یا پیمانه که پیمانه که دوی پیمانه ده مافی کریدارانه ما فكرة دارن ما فكرة دارن چیه حتی که شرط پیمان بینشون و حتی که حق کری گوری قانونی بده او تکاره دوی خانه درونه دکاری رونه بله احمد اشک پیام جمرشان دیه گوته سلاوی گرم جورج ماموستره و جمهورات او بگردشینم گوته سر جاوا سلاوی و گهانه بردستی ما سپاس دکم حرمتی خوش احمد ردشینم سیفتین چلیک شان دیه مرحبا جمیوانی ترج ادنه گوته سلاوی گرم دشینم اولن ها ادنه و مردین و رحا و پرسوس هر دورج گرم دشوته خدا علی کار بیم بیجن سلاوی تی گرم سر جاوا از بیجن Aras Bekşimire şan diye dibece ezder ve olatım le yurt dışıma dibece mamuste bu kiredar yemici 6 sala de hemen xaniyeme de rudinin derdora mesela kumberil seraxvin derdora ve kriyavi bahaya emin 4500 dibece rudinin az ne karmadar jexim evne em bejin haqiye gotiye ko 6 sal derbaz buye dikare zêdekirinê dozê zêdekirinê veke. Ha, dikare veke. Dikare veke. Çünkü 5 sal derbaz bûye. 5 sal derbaz bûye. Peki Mam Oslam hinekî basak nava xênî bikin. Di nava xênî de tedî dibe demirbaş. Dema ku ew xerabûn yani me sağlam dane kirêdar û ihtimala xerabe be yani tiştek be normale ki wê çê dike yani kirêdar mecbur çêke an xwedî xanî divê çêke çawa dibe. Vêge ji kusurê kirêdarê xirab be lazim e kirêdar çêke. Kirêdar çêke. Ama ji xwe xwe re xirab be. Yani ji bo kevin bûye. Hinek mesela ez zanim borî diteqin. Borî hemdiro de diteqin. Raste. Sûcê kirêdaran tune ye. Ed burada sûcê kirêdaran tune ye. Ev borî kevin bûye gereke bêgorandin wî çaxê gereke lazim e خوی خانی مصرفی بود. یا مثلا پرانی هم سر قوم بیا ویدی بیرن ماموست. گلک مجاری نوسا دارد که نوچه اند جم دی بیرن. یا قوم بی خراده بی. بله. اشخوا کردار بکارتینه تبکینه که. بله. یعنی اما دبیجن تبی خودی خانیات چکن. مثلا مجاری نوسا دبی چه بکن؟ مجاری نوسا ده گوری بری گو سوجه قصور کرداران هبه gerek کردار بده چکر. اما قوم بی arza ki kombiye de hebe. Yani kombi kevin be idi naşoğla üç ağı lazım ki koy xani bir korina. Yani de böyle tespit kirin kas ki xarakiri. Ki xarakiri. Yani psikolojik psikolojik çavat xarakiri. Ey başım usta az berdawam bakım jirahay di sejmire peyam ekatiye. De beje Murat ışık dikariş mere مافی کریداران بیجه ولی ما بحث کردم ما دیسب کرتاسیم تکارم بحث بین ما بسته دبی کو تلویزیون آخو نو بکری بین بکرتاسیم بیجن بکرتاسیم بیجم مافی کریداران اوه کو
خانی gerek kreda خوی خانی وقت خود تسلیم کردارم که و گوری پیمان تسلیم کردارم که کردار گوری پیمان وی خانی علمینه و بارک و سرخو وقت خود بینشون دکاره حتی داوی وی خانیه ده رومه متكرر روني بري مع مستن من هابر خبدنا علي جان و اسماعيل بلا وجد لي ما خوش بكن وام بر عاجز كرين مثلا كريدار انا مش ايكو كريدارنا حمل مجهود داريتكم فقيره كم تشا بكن والله حتى اج دستمته ما قه يا جوره دبيجن امن هاجي تراني كجهداري كنه بله نابته لسر زمانه من هله نابته لعشقته تمد بیرا بنده یله عشقته حسرتاته دناف دلم شاخ بدا حسرتاته لپشتیته و چاوا درمان ببرینه دلا دکا بشه و چاوا زهاب به حسر چاوا لپشتیته و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه دکا بشه و چاوا درمان ببرینه دلا دکا بشه و چاوا زخاب به حسن چاوا لپشتیته و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه چانا زخاب به دکا بشه دکا بشه دکا بشه و چاوا درمان ببرینه دلا دکا بشه و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه و چاوا زهاب به حسر چاوا لپشتیته و چاوا زهار ورل چولوچیا دکا بشه دکا بشه Tenabinem çıka çaba digerim tenabinem ezdikşinim ve kullu keseranmış boytedikşinim dilbirinim ve çava derman beberine dila deka bece ve çava zıvabı be hesne çava lepiştite ve çava behar verel çoluçya lepiştite ve çava zıvabı be hesne çava deka bece deka bece deka bece و چاوا درمان ببرینه دلا دکا بشه و چاوا زواب به حسر چاوا لپشتیته و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه دکا بشه دکا بشه و چاوا درمان ببرینه دلا دکا بشه و چاوا زخاب به حسر چاوا لپشتیته و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه و چاوا به هر ورل چولوچیا دکا بشه عطا خوش دنگه ده هر لدنه بیش قصد خوش کد ما مستده کا بجا مثلا کریوی چاوی امی چاوا چاره سر موزیک خوشه دوست موزیک پر خوشه اره والله عجب هم نکبنه بیم مثلا ام چاف کنده فکرم نسا تجد فکری در باسی بی حالی بی حالی موزیک دیره ما خوش دکیرا دی والله تماشا وانی میجید بیشن ده کا بجا مثلا چاوا چاره سر بگوتنه از به خوازم اینه که رنگ پیام بکم نه برنامه چون که تماشا وانی ما دبیشن دمات نخوین
آینه وکو املوان گهداری نکن دبی جبر وی پیچه کسی و بدم سکن آندن مرحبا گوتی و انچاوانه من باشن برنامه وارتم تماشا دکن مالا و آوام گلی کی باشن کیف آما خوش میوان مج پرسوسی هاتنه یا جبات مانه جکوز دکی هاتنه و پیام وجی هاتنه و هم کرنه میوان مالا خو هم سپاس دکن خود باشیه بده و حمیان از بیجم تماشاوانه مد بجم محمد كريدارن روش زحمته والله ايرو ماجي قوام للسرفي مسألة بسكن مسألة كجناف جيانية مرات بكرة جالكس لاف هاتنا ايتم بران شاندنا مامسته بجم ت كريدارن ايش ماجي زحمته اللي بمالباتي جم تماشاوانه ساعات دهانه داويا حفته مالاوا آوا ولا راست هر داويا حفته ساعات دها حياة دوازال بر صحبتك خوش هي اونجي داويا حفته راد بن برتاشتي اخو تريت كرديه وكن موزیک مجی هیا همچی درباره مجرده ماگاه یاد دنیوه مالا و حمیان آواز لابه خوشوره دشیرم سر کفتن خسنه خودجوه راضی بیم اراس بک آلمانیای دیسج مره گلکس لاف شاندنه و جموشیره بطایبتی جالی جان کوین جوره خونده کاریت گلکس لاف شاندنه لما مست اسماعیل جی دنگوی گلک باش بو گوت دکا بیجه سترانه که گلک هیجابم سپاس تنجوره مالا و ام وی مسئله چار سر بکن هنه کن بسکن هنه بیش نه سامسته ایپکی مامسته دماشوانه مد پرسن دبیجن گلو دماکو بزور ایلا گوتن درکبه ما فهم هی ام بیجنم در ناکبن هي ام شغل سر گلک آقا من هر کس دخوازه بهیم خازه دیسه بلکریخو گوری قانونی وقتی خود رازینن ولا در نکف بلا در نکبن بیجن خودی خانیه جمنا قیدن نو سامسته از قال قانون اتک قانون کی بیجه ام بس قانونی دیگه من گو ساتان 25 کیمه او شيء كما ما اوج حق داوانجي يعني حق وانجي تسيم ام هر دوالي انجي ايرو بركسنا غيده تش حق بيمد بيش تمام مست ايبكي ما مستدم اكو ما كريا خوجي برسكريك نبي ام رازينون وتشتكجي المالي خرابو مثلا قالك خدي خانيه فيد بيجن دبي ام خاني بوياغناكن لدا ما دركتم بوياغ بكن تشتنوسا بربچوك دبنا مساله مزن راس يعني دبي روشنو ساده كريدار çبكن هيجي çهبل yani dema peyman te imza kirin gereke disa bejim dubara bikim ev mesela dubare ma mesela çav bikin çav bikim gereke bu xuynin mesela hinik peyman ede em dibinin dinefsine me khani temiz be boyak kiri و به sorun me teslim kiriye بپرسن yani bana o meyzenin meyzenin boyak kiriye anjına boyak kiriye خوی خانی به بویاق تسلیم کرده نکاره بیجه بویاق کری تسلیم کن هکه بویاق کری به تسلیم کرده بویاق کری به دکاره بیجه دکاره yani کاز بپرسم من کریدار نان خودی خانی نه من هر دوی که پرسکری که نابرا و خودی خانی ده نه یعنی چی صدی چند زیاده کرلوه مثلا ما يقولنا كنا جبر علي كاري قلبك ان خراب به demek razı نجی خود نه راضي نه راضي نمیرن بیجن işte بنر ما مستعف ميناك که باشه کریدار واندت ببرن خودی خانیه کریدار اندت ترسینن نه ترسی نه خوشت به یعنی وقت پرسکریک درده که یعنی ترسین درکن حضور خراده به دبی کو بیجن نباشی در که ودنا برده نوسا ناتش دی خوش tüm yani insana keyif kaçtı ki mamusta got ko yani are 25 keme lebele ama enflasyonji ava yani enflasyon bebla nizam henek insan bu işi fail nabın وبدمه تركي الحردري اساس واني بي يعني انها برسكريكا خوديه خانيه وكريدارن برزيده لهر دوري دارت كبي بيش ما وقت يعني دوله تدبيران جي دغري ماوي چبكي قانون جي دينه بايا بارزري ما هرتم درد كفن دبيجن بتركي دبيجن بكردي دبيجن يعني جبو كملت هي جوان مساله ان هبي ليه اي كيس برست زيدنه مساله جي اوز باور مثلا وغوري قانون ما كريدار عالی لاوازه راسته tabii gene ki gerek kanun gerek devletten Paris işte راسته يعني ezbarım devlet işi لسرvan mesela دسكنه jibovice satan يعني حتى جوانتي عالي كريداران
مافت دي عالية كريداران عالية لوازم بيشين يعني لوازم راست كيس برست في مجاري خرات كن مثلا بحث عرض هجزده يانكر بله. يا بشتي عرض هجزده هاتم باجار دين منيري جنش كاوا كري برزده گرن برزيد چما ده بيجن دولة علي كاري بده نظام ملت علي كاري بده حيرة شخو روشا باشنينه شخو راست. فقيرة درونيا واخرة بويا يعني دفي ام جوان كسين كيس برست ربيشن نو سما مستم راست يعني بلا او هيجي في مسألة هبه راست نا مامۆستا تم يعني سر قانون نشوره که راسته اما گوتن همه قانون وجدان مریای کشکی یک جا قانون بلکه herkes cevap خارناک اما وجدان مریا کشکی نپیشته وردم دنگه که خودی خانه را بدن سام بین کشکی کریدار را برا کشی آلی کار بن یعنی گوری هبون آوان گوری قزن جوان کرکی بدن یعنی فلان کسی وقاسی دای اجی وقاسی دغازم و تشتا نتشه که وجدان تشتكي خوشه يعني محاسبه مريا قانون مريا دولت يعني ما مستجي فرقنا هالناس ما مستيشي عم في زحمته ولا ما مستحرتم دبجن ايمت هندكه ونظام تيري مناك ونجي ما مستناس بعرف شو بروينس اجيام زحمته كم شاب كن حيران ميواني ما جالكس لافش مرش عندنا دي متصم افج ورش عندنا قلت يز جالكس لاوا دكم جيبو ما مستكوان آگاه یاد دیمه دیسه جالکس پاس هاتنه دبیج بو تریت کردیم جالکس لاوا دکن تشکر در نویسان دیت خوشی بنویساندا جبو که هر هفته داویه هفته مجاره که هند بنگوتیه ارمان جماعه و ایشالله تشتکو هم دبیجن جوار ری نشان بده هر بد تشتک دسته منه ویجی قنبیم ری نشانی و بدون بزن بنون سری لکودری بدن اوجی تشتک باشه جشرناقش هزقش على قمش مرسلاف هاتنه سر چاوا از باورم از ناس کرمه دایکم على قمشیه جبروی اسلام نویساندنه سر چاوا اجی سلاوی خوشواره دشینم جرحای گلک سلاوین هیجا جهر دو هبالی مره هاتنه جما مستیمه هیجاره از باورم مالبات صارو که خودم ددن خواندکاری و پر کیف خوشتبن ایدی و نافدار بونه حیره هاد به والناس تكن ما مستيزارو كما كيه هذا ركت بسر اكرانه زبارم جبرشن ده ما مستجبرشن ده ام جيبيجن بارزرك ما هي هم جالك سپاس دکن دیسه جالک سلاو جمره هاتنه دبی اون بحثا کری دکن دم گلو کری لگوری قزان جوان کسا ور دیار کرن دبی یا نبی بارم فرسا علی جانجی وصابو يعني لقور مهانية وان كسا تشتكي زحمته نمسا منكرم بيت تثبيت بكن جارك زحمته تثبيت كرني جارك زحمته یه باشه ما مستم ما مستدیس درباره صدی 25 ده پرسک هاتیه امجار کدی سربی مسئله بسکنه اون خوازن یعنی بجای خودی خانیه من صدی 25 زیاده تکی کریامن دماکو از صدی 25 رازینم پرسکریک درد کوی یا نه دوی زرایی که چوا بنیرم گوتیه نه در ناکف يعني بلا دما خودي خاني بيترجي خواست او رازينه نبيجي از نارازينه نفسه نه ساتان 25 قبل رازينه تو پسکرک در ناکه به اراده خوب بیجه تمام ساتان 25 کم از تخازم ساتان 30 ساتان 35 رازینم تکاره رازینه طبعا يعني تشتام فهم کرد خوازه و بیجه ما مستج صدی صد زیاده کریه یا خودی خانی او جد بیجه از وی قبول ناکم اج صدی 25 از رازینم بردوام بکم جبو کجالی حقوقی و باورتم پسکرک در نکبی در نکبی دما کو نرازینه تشتک دبیم بیجن Satan 25 kemtir razine çağı tabi döneme kireye hat. Döneme kireye hat, döneme zedekirli hat. Satan 25 hindiktir yani kemtir razine çağı perskrek derti. Evet, mi perskreken em bejin hatta deste teorici صدی 25 razine و پارزرجی مجه پرسی ناو بنکارجی inşallah te perskrek der nekeve zorji bi devam ndikaran dava bkin و sagot mamusta نفسا em bejin hen kreci jehane mamusta kredarji hene brastici per zahmet ya der daxan u zirari dedina khaniye her temen bahsa u yali dikin ne em her du aliya bejin yani yani ve مثلا جانم دنیرن کردار در کتیه اما خانی کریه حاله که دیده مصرفک او قسم مزن در خستیه یعنی او دپوزیت او کری تشتکی نایش خو یا دروش اوساده مثلا ما فکر اوسادار دکوش خودی خانی یاره کدوزی لیوکی بری de gerek خوی خانی وی بده تثبیت کرن بده تثبیت کرن به عالیه دادگاه ده تکارن بدوز دوز جره ne lazım تکار müracaat بکن بیش از کار خازم تثبیت بکن اهلی وقوف تن خانی وی تثبیت کن گوری وی تثبیت تکارن وی مصرف ج کردار بسین
Yani dema keseki zana bilir kişi em bejin. Bilir kişi, ev dibin ehli vukuf bilir kişi. Yani bugün millet dafiyem bike mamosta. Tamam. Yani dema evhat tespit kirin. Evhat tespit kirin. Dikare bistini. Tespit bike, bej havka zarar dittiye, zarar evi havka sitke. Wî çaxê hûn dikarin xwe xanî dikare wî masrafê bi dozê dikare ji kirêdar bistîne. Dikare. Peki mamosta mesela me got ya hin kes dibêjin zarokê min ê werin nizanim nas û xwezmê werin em ê bikine xanî de ew kirêdara derdixin lê em dinêrin kesekî wisa nehatiye ew ji bo bihayekî zêdetir xanî daye kirê. Dema me ev kirêdar ev tespît kir dikare dozê lê vekî. Berê de geleke xwe xanî wî ispat bike. Yani naskirî têr nake. Gereke zarokê wî bin, gereke mesela jinê wî zarokê wî wî çaxê dikare dozê valakirinê veke. Wî dozê de jî gerek wî ispat bike. Gerek wî muhtaçbûnê ispat bike. Bê ispatbûnê çê nabî. Yani dema ku em bêjin tiştekî wisa bû te dî cana lîstikên wisa ê firsatçî dikin ya. Kirêdarê ku ji wir derket. Di nava çend meha de dikarî herê ka li wir bi rastî nasê wa xizmê wa ên zarokê wan hene an jî daye kirê. Di çend mihê de kirêdar dikarî li vêna tespît yani. Her dönemê de wextekî wê tune ye wî gereke ew jî bide tespît kirin. Piştî wî tespît kir dikare ku zirarê wî ji bo derketendinê çêbe dikare wî zirarê bixas. Dema me tespît kir ew daye kirêcekî kesekî din. Tiştê nerast e demekî. Beyana rast ne daye. Beyana rast nîne. Wê demê em dikarin dawa masrafê xwe bikin. Dava masrafê derketandinê da masrafê ku kişandinê xanî dikare bi tazminat jê bistîne. Yani masraf ew mesela masrafê qey ji wir derdikeve me berê me pirs kir ya demek ji bo wê dawa ji bo wî. Belê mamosta wextê me jî hindik ma ez dixwazim wisa bo kurtasî em hinek yani ser mafê kirêdar û xwediyê xaniya re em çend xala bêjin paşê em xatir bixwazim. Ez xwazim vî bêjim kirêdar hetekî ku ew kê xwe bi razînin heqê kirê goriyê qanûnê razînin xwe maf. Dikarin di wê xaniyê de rûnên bê pirsgirêk dikarin rûnên xwe xanî nikarin wan zor deynin ser wan nikarin wan derxin nikarin satan 25 zêdetir bêjin ez em kirê xwe zêde dikin xwe xanî heqê xwe kirê xwe ye. Rast lê ne heqê gojiyana wan kesa em bêjin aciz bike aciz bike û kirêdar jî lazim e ku baş li xanî birêne zirar nede xanî û barê ku serxwe bîne şûn mesela aydat gereke bide aydatê wî xanî gereke bide û gereke cîranan rahatsız neke. Aciz neke. Wê demê em bêjin pirsgirêk dernakeve. Belê parêzer avukat Murat Işık gelekî spas dikim mala te ava ji bo ku ev agahiyên baş û hêja te dan me temaşevanê me yani şîreteke dawî hebe em dikarin te guhdarî kirin. Ez gelekî spas dikim ji bo we min kir mêvanê vî bernameyê û ez kurtasî dikarim vî bêjim TRT Kurdî hizmetekî gelekî mezin dike karekî pîroz dike ez ji bo xebatkarê we jî spasdarim hûn her hebin malê we ava. Mala jî ava bi rastî wek we got TRT Kurdî heta ji destê me tê hem pirsgirêkê millet gelem diaxivin di bernameyan de di nûçeyan de di her mijarê de hem jî heta ji destê me tê em dixwazin agahiya bi dayîkê bi zimanê dayîkê bi zimanê ku millet fêm bike agahiyên hêja rê nîşanî wan bidin îşallah em vê yekê jî pêk bînin. Hizmetekî gelekî pîroz e hizmetekî gelekî mezin. Barekî giran e lê îşallah em dikaribin ji bin derkevin. Em bêjin heta ji destê me tê hevalê me heme xebatkarên TRT Kurdî jî barê wa giran e lê îşallah em ji bin derdikevin em bêjin mala we ava Alîcan Koyuncu ez gelek spas dikim mala te ava ji bo heta ji pirsûsê heta bir hûn hatin bi dengê xwe bi rengê xwe mala we ava. Em jî spasê xwe ji we re dişînin we û qabetkar we êko emekê xwe gî derbas pê em jî spasê xwe ji wan re dişînin. Mala te ava û İsmail Yüksel mala te jî ava destê te sağ bê dengê te xweş her li dinê bê înşallah saeta xweş. Baş ez ê xatir bixwazim paşê stranekê em xatir ji millet bixwazin em bêjin sibeh heman saetê de her du hevalê me wê li vê derê bin dîse bi muzîka xwe xweş lê mêvanê me wê biguherê min ser mijareke cida biaqibin hûn jî saet dehan de li ber ekranên xwe dengê televizyona xwe zêde bikin em bêjin dawiya wê heftê xweş derbas pê bi xatirê ve.
Süleyman'ı koşamlı yara ey vey sara yan dinem sara Eçme Süleyman'ı koşamlı yara ey vey sara yan dinem sara Baberzi koşem xemledim bara ey vey sara yan dinem sara Baberzi koşem xemledim bara ey vey sara yan dinem sara Tu mehmana mane hadi tekane lorge menani sumeli tekane lorge menani sumeli tekane lorge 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 arme lorge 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 tekane lorge Keyne gira kenke o kana çadran Keyne gira kenke o kana çadran Keyna adım babudra şirin adım babubra şirin dere Le keyne adım babudra